Ploj Saj Sib Tua, tus uas dag. Zoo siab rau niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus ua ke hnub no. Peb rov qab los piav dab neeg sab sij huam, dab neeg dab ua ke dua thiab. Es txawm li cas los tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm, rau lub sij hawm ntev lauj zias lub caij lub nyoog, tsis hais tam sim no koj tsav tsheb taug kev nyob tom chaw ua hauj lwm los pw hauv txaj nyob qhov twg nroj zoo, zaum los sawv ntsug, ua lub siab ntev nrog kuv Kaus Loos sib cog mloog tus me dab neeg dab no seb thaum pib mus rau thaum xaus ho yuav pib thiab mus xaus li twg os mog. Txog ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug me kwv los yog ib tug me txiv tsev muab tuaj thiab nws kuj hais tias tus me dab neeg no no mas kuj nyuam qhuav tsis ntev xwb, kwv yees li ntawm xyoo 1999 nce mus rau xyoo 2000 ntawd. Muab los hais tias tej zaum ntshe twb li ntawm 20 ntau xyoo los kuj yog lawm thiab, tiam sis mas muab xav mus rau tom qab ntawd tseem sai sai no xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ob kwv tij txiv tub, ob kwv tij txiv tub no mas tsis tau txog hais tias yog kwv tij sib sib txheeb los yog hais tias txiv tub sib sib txheeb os. Nws tsuas yog ib cuab ib xeev, nyob ib lub zej ib lub zos los mus sib zeej sib hu, noj sib caum haus sib lawm xwb. Ces tus lawm txiv mas lub npe hais tias Paj Vwm, ho tus lawm tub mas lub npe hais tias Yias. Mas tus tub Yias mas ntshe tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam kwv yees li ntawm 28 rau 29 xyoos xwb. Ces Yias mas Yias nyuam qhuav yuav poj niam los mus tau li ntawm peb lub xyoos, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam tub thaj tsam li ntawm 1 lub xyoos txawj txawj luag txawj txawj ua si ntag. Ho Paj Vwm mas ntshe twb muaj kwv yees li ntawm 39 nce mus rau 40 xyoo lawm. Ces los mus rau lub caij nyoog ntawd ces nkawd yeej ib txwm sib swm tsis tsawg thiab, kev mus tua nas tua noog, kev ua liaj ua teb, yeej sib ntoj sib raws sib caum, kev khwv noj khwv haus nkawd yeej sib sib yoog heev thiab. Ces lub sij hawm ntawd Paj Vwm txawm hais rau Yias tias, Ub, me tub, tau ob peb hnub no hauj lwm los kuj sib me ntsis lawm thiab ces yog tias koj xyeej no ces wb mus plob sab mus yos hav zoov. Ces hais tias lub caij ntawd mas tav tau lub niag caij uas vaj khaum siav siav no na, txiv vaj khaum txiv txiv, txiv vaj khaum siav siav mas muaj muaj npua teb thiab, muaj muaj tsiaj thiab ces Paj Vwm txawm hais rau tub Yias tias, Wb mus plob. Ces tub Yias txawm tias, Ab txiv ntxawm, wb ob leeg xwb kuj yuav kom coob tus me ntsis, es peb mus li plaub tsib leeg thiaj li tau luag. Ces Paj Vwm txawm hais tias, Ub, me tub, kev mus plob sab no ces mus coob los yeej zoo thiab mas, tab sis mas ib txhia ces mus txog cia li kav xyeem mus ua, yuav ua rau noj xwb. Ib txhia yog tias yaum tau tib co nquag nquag ib yam ces mus txog ces ua hauj lwm faj pem fo sau dej sau taws ua tsev zom pes zaws na, tab sis muaj ib txhia mus txog ces mus qhaib tes qhaib taw ces koj mus plob los nws cia li mus nkaum rau tom tej hav zoov ces tos pas phuv xwb ces kuv xav tias wb ob leeg mus wb xwb los tau kav liam puam chawj. Rau qhov tias Yias no mas Yias ho muaj rab phom npaws, ho Paj Vwm mas Paj Vwm muaj rab phom kej xwb. Ces Paj Vwm xav yaum Yias thiab kom tau rab phom npaws ntawd thiaj li tau coj mus tua tsiaj loj tua npua teb kauv no mas. Txawm hais li ntawd ces Yias txawm tias, Ab, li ko los kuj li ko, wb mus los mus, mus li ob peb hmo ntawd wb mam li los. Ces ib txwm mas nkawd yeej ob leeg mus ob leeg mus ntau xwb, yaum lwm leej lwm tus kuj yaum thiab, tab sis mas feem ntau ces nkawd ob leeg ob leeg, nkawd yeej keev mus nkawd lawm. Ces raws li hais zaum ntawd ces Paj Vwm thiab Yias nkawd txawm mus plob lawm. Ces hmo thib ib ntawd nkawd mus pw ib hmo. Ces Yias ces nws tus hluas thiab, ces nws nqa rab phom npaws tom tsev no mus, tab sis thaum mus txog tod ces Paj Vwm txawm hais tias, Tub, koj los tsis paub yos tsiaj loj thiab ces koj tuaj kuv rab phom kej na es koj mus tua nas tua noog tej ntawd, ho kuv tuaj koj rab phom npaws no ces kuv mus plob rau sab roob puag sab nraud lawm os. Mas koj nyob sab nraum no mas koj tua nas tua noog ib cheeb tsam no ces kuv mus plob rau sab nraud lawm mas koj txhob tuaj sab nraud na. Yias tias, Ua ntawd mas. No ces hmo ntawd ces Yias twb mus pom tsob txiv vaj khaum nyob tsis deb rau ntawm qhov nkawd chaw pw ntawd rau puag pem ntsaws hav puag pem ces muaj ib tsob txiv vaj khaum. Mas nquab los kuj noj thiab, nas los kuj noj thiab, noog los kuj noj thiab ces Yias txawm tias, Ua ntawd mas, yog tias koj mus sab nraud lawm no ces hnub no ces kuv nqa koj rab phom kej mus rau pog pem ntsaws hav pem muaj ib tsob txiv vaj khaum pem ces kuv mus zov noog thiab zov nquab pem. No ces pom kev txoog xwb ntag lauj, yawg Paj Vwm xub xub ntim kiag ib qho mov, yawg cuab tib ntxo mus rau sab nraud lawm na. Ces yawg Paj Vwm hais tias yawg mus rau sab nraud lawm ces yawg mus ncig sab taw roob sab nraud ces ntshe thaum ntawd ces yawg txawm nce ntawd mus rau pem ntsaws hav pog pem. Nyob rau pem mas muaj ib tsob txiv vaj khaum nyob rau nram hav no, tsob nram hav no no ces yuav luag dua zog lawm. Mas raws li hais ntawd mas ntshe Yias pom, mas ntshe Yias pom tsob nram hav no, ces thaum Yias piav tus yam ntxwv ntawd mas Paj Vwm kuj xav hais tias ntshe yog tsob nram no lawm thiab. Ces ntshe thaum Yias mus txog ntawd ces ntshe tsob ntawd nas noog ho tsis tshua noj heev ces nyob rau muaj rau ib tsob nyob rau pem caj qaum roob kiag pem, tsob pem ho ncw ncw ces nas noog ho noj tsob pem heev luag. Ces ntshe thaum ntawd ces Yias txawm cia li ho rhais ntawm tsob ntawd mus zaum rau tsob pog pem caj qaum roob pem lawm na. Ces Paj Vwm los ntshe Paj Vwm zoo li Paj Vwm thiab. Ces Paj Vwm ncig ib tav tshais sab nraud, txawm puav caj qaum roob ntawd nce los mus nto rau pem roob. Ces Yias mus tua noog nyob rau saum ntoo ces nws ho nce ntoo mus nyob rau pog saum ib nta vaj khaum, ho tsis mus nyob rau qhov kom uas kaj kaj seeb thiab lauj, txawm mus nyob qhov nyuag tsaus tsawv, ib nkhib nyuag ntoo vaj khaum tsaus tsawv. Ces thaum no ces Paj Vwm hais tias Paj Vwm los txog nyob qhov nyuag deb tsawv ntsia ua cas nti kuj koom kuj koom saud. Mas yog saib mas yog ib tug mab dais no na, yog Paj Vwm hais na, thaum tua tuag lawm ces nws mam li hais tias yog pom li mab dais, tab sis mas kuj tsis paub hais tias xyov nws pom nws li cas li lauj. Tom qab no mas nws hais li ntawd lawm xwb. Ces yawg Paj Vwm txawm hais tias yawg Paj Vwm los mus tshwm plaws rau nrad ces ua cas saib kiag pem tsob vaj khaum ces diab mas quaj ntsoog nrooj pem xwb, saib kiag saum tsob vaj khaum los mus rau ib nta ntawd. Nyob rau hauv hav zoov ces yeej muaj ntsis muaj khaub thiab muaj nroj tsis tsawg, ces tsob vaj khaum ntawd no mas nyob rau ntawm ib nrab ceg ntawd mas kuj tsis siab thiab no na. Tej zaum ntshe tsuas siab dhau li ntawm ru tsev xwb na, qhov uas Yias mus zaum ntawd na. Ces nyob rau ntawd ces txawm tuaj ib co niag ntoo uas yog niag ntoo uas noog tso quav, txawm tuaj cov niag nreeg ntoo uas ntoo tsuaj tsoov na, es txawm cia li tuaj ua pos nyas ces ntxhov npoo tsis tsawg ntawd. Ces ua cas Paj Vwm los nyob txog nram no saib kiag rau ntawm koog ntoo ntawd xwb ua cas nti txuj txoom txuj txoom ntawd tuaj. Dub muag zoo dub muag zoo ntawd ces Paj Vwm txawm xav zoj tias ub, ntawd mas ntshe yog dais ntag pob los yog tias mab tab tom noj txiv saud nqis los mus pw ntawd ntag lauj. Thaum no ces nyob tom hav zoov lawm thiab xwb ces kev tua nas tua noog ces koj lub qhov muag ces pom dab tsi dub muag zoo dub muag zoo los koj tsuas xav tias yog tsiaj xwb lauj, txawm tsis nco qab vaj txog tias nyob tsam ntshe yog neeg. Ces Paj Vwm mas nws xav hais tias ntshe Yias mas nyob rau tsob nram hav lawm ces tsob ntawd mas ntshe yog uas dais los yog mab ntag lauj. No ces yawg Paj Vwm nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag los mus nyob qhov nyuag ze tsawv no na. Ces ho tsis pom ua tib zoo saib kom zoo zoo thiab, yeej tseem ntxhov ntxhov ntag, yeej tseem pom dub muag zoo dub muag zoo rau hauv xwb. Ces Paj Vwm cia li ne ncaj qha rau ntawm koog me nyuam khaub ntawd rau hauv ces nws phom npaws ces yog muaj pes tsawg lub li los lawv tias cuaj lub cuaj lub los 12 lub suab tsis paub li ntawd. Yawg cia li tso ncaj ncaj rau tib teg ces suab ntsaj lawm xwb ntag ua tsuj tsuag poog sab tod, phom nrov nqaj to thiab hnab suab pob ces nrov kib khlaj kib khooj tod li. Yawg saib kiag, yawg tua raug Yias lawm lauj, yawg tua phom ntawd mus qawm kiag Yias. Thaum no ces Yias tsuas hais tau ib lo hais tias, txiv Paj, ua cas koj tsis ua zoo saib, koj tua kuv lawm os, kuv ces ntshe tsis zoo li lawm os. Yawg Paj Vwm hais tias nws hais tau li ntawd. Ces Paj Vwm txawm muab nws rub rhe los puag kiag ntawm xub ntiag. Paj Vwm tias, me tub, ua siab loj na, kuv xav tias ntshe koj yog mab los li cas kuv tsis muab saib, kuv tuaj yuam kev koj lawm. Ces thaum no yawg Yias txawm cia li hais tau ob lo hais tias, txiv Paj, txawm hais tias li cas los koj coj kuv lub cev mus kom txog tsev na, es mus kom txog rau kuv poj niam me nyuam, hais rau kuv poj niam me nyuam hais tias kuv nyob nco lawm, kom kuv poj niam txhob mus ua neej tom ntej os, es kom kuv poj niam hlub hlub kuv tus me nyuam, es kom nws txhob mus ua neej tom ntej na, kuv nyob nco nws heev os. Ces nws txawm cia li hais tau li ob peb lo li ntawd xwb ces Yias siab tu nrho lawm lauj. Ces thaum no thaum nws siab tu lawm ces nyob rau lawm nram taw roob mas muaj ib tug dej loj nyob rau nram heev, dej loj, yuav kom loj loj kuj tsis loj thiab tab sis mas dej yeej loj heev. Ces ntshe lub sij hawm ntawd ces yawg Paj Vwm txawm muab yawg Yias ev pog pem uas lub hauv paus txiv vaj khaum pem na, coj los mus txo lawm pog nram qhov chaw nkawd pw, nkawd mas yeej pw kiag tsis deb ntawm ntug dej ntawd xwb. Coj los mus tso rau ntawd ces thaum no ces nws xav ntau tsav ntau yam lawm. Paj Vwm txawm xav hais tias ib, kuv ev mus tsev, kuv mus qhia rau lawv ces ntshe lawv paub hais tias kuv tua lawm ces ib puas tsav yam ntshe lawv yeej tsis zam kuv li, lawv kawg muab kuv ntes kaw los ntshe nplua nyiaj xwb. Ua neeg nyob mas tej lub sij hawm no mas yog yus txiav txim yus ib leeg mas txiav txim muaj ntsis muaj feem ntau qhov yuam kev ntau. Yus rov qab muab yus hem ces yus rov qab ntshai yus thiab tsis muaj lwm tus nplij yus lub siab ces yus txawm xav tias li tod li tid ces ntshe yuav txom nyem npaum ub npaum no ntshe, txom nyem npaum no twb tsis muaj ib kis nyiaj li na. Es twb tsis muaj nyiaj yuav zaub noj tag nrho thiaj li tuaj mus plob hnav plob noog es tsam no tseem tua nws tuag lawm thiab. Mus txog tom tsev ces ntshe lawv yuav tsib nyuj tsib nyiaj npaum ub npaum no, poj lag tub se niam txiv kwv tij neej tsa yuav cem nroo nrooj kuv ces kawg tuag lauj. Li no ces kuv xum xav tias kawg tuag xwb lauj. Ces nws txawm cia li muaj pluaj siab hais tias li no lawm ces muab niag yiam no zais tso nws khiav xwb kav liam. Ces thaum no yawg Paj Vwm txawm muab yawg yiam ntawd coj los khi tsuag tsuag tau rau ib lub pob zeb no na, lub pob zeb mas yeej loj tsawv hnyav tsawv ntag. Ntshe luaj thaj tsam li ntawm ob lub khwv teeb ntawd ces muab coj mus tso rau ntawm ntug dej ces khi tsuag tsuag rau pob zeb, muab ib lub khi kiag rau ntawm lub khiab tso, rau ntawm lub caj dab, rau lub nraub qaum. Ho ib lub pob zeb ces khi kiag rau nram pob tw los rau ob txhais ceg ces muab zoj khov kho tu hmab ntag, zoj khov kho. Ces txawm muab yawg yias ntawd maj mam dov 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 mus rau ib lub pas dej, lub pas dej ntawd mas ntshe tob tsawv, yuav siab thaj tsam li ntawm txij nkaus qab nthav ntag. Ces raws li hais mas lub niag caij ntawd mas dej ntshiab no na, ntshe yog li ntawm lub 11 hlis rau 12 hlis los ntshe thaj tsam li ntawm lub 2 hlis 3 hlis 4 hlis no na, dej ntshiab no hais li ntawd. Ces yawg Paj Vwm txawm muab yawg yias no dov coj mus tso rau lub pas dej uas tob tsawv ntawd nyob rau pem rau nrad cov pas dej ces ntiav zog ces lub ntawd tob zog ces txawm muab coj mus pov rau pog tom plawv, muab rub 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 coj mus pov tod lawm. Ces thaum no ces Paj Vwm txawm cia li sau nra dim raws los mus na, khaub hnab khaub xeem ces cia li pov tseg tag ces yawg khiav los mus lauj. Mas yawg txiv muaj ib tug muam, mas yawg txiv tus muam mas lawv nyob kev deb thaj tsam mus ko taw ntshe li ib hnub ntau tav su kev ntawd mam li txog. Tab sis mas thaum ntawd kuj muaj tsheb dua kev dua kev lawm thiab mas caij tsheb mas thaj tsam li ntawm ib nyuag tav su ib nyuag tav su mas kuj mus txog lawm thiab. Ces thaum no ces yawg Paj Vwm xav tias yuav los mus ntawm tsev los ntshe yuav tsis dim, Paj Vwm txawm ncaj qha taug kev taw, yeej tsis muaj nyiaj na, nyob tom hav zoov xwb. Ces yawg Paj Vwm os taug kev tawv tsoo hav khaub hav tsuag los mus rau ib nrab kev tshwm kev ces cia li taug kev tawv mus rau pog tom tus phauj lawm lauj. Yawg mus hnub ntawd yeej rau siab thiab tsis muaj nyiaj lav tsheb ces mus ko taw xwb ces yawg npaj los los twb los lig tsawv lawm. Yawg mus txog rau tod ces hais tias twb ntshe li ntawm 11 moos rau 12 moos ib tag hmo lawm no na, tshaib plab ces vau koj vau kuv xwb. Ces mus khob khob qhov rooj tod ces txawm tias, Phauj, phauj, yawg laus neb puas nyob tsev lawm os? Ua cas ib tag hmo tsam no ne, leej twg? Ces tus phauj txawm tias, Leej twg? Ces Paj Vwm txawm tias, Kuv tub Paj Vwm xwb hos. Ces phauj thiab yawg laus mam li sawv los qhib qhov rooj, ua cas Paj Vwm tib tug khaub hlab nyob ho plaub hau ntxhov txoog xwb, tshaib tshaib plab vau koj vau kuv. Rau sab khau khiab ua dog ua dig, hnav cev khaub ncaws yuav mus plob sab xwb. Ntawm nws lub cev ces thaum nws los mus ces ntshe los los ntshav thiab ces nws muab cev khaub ncaws ntxhua lawm. Ces ua cas tib tug me khaub hlab hnyo zoo li nws mus plob sab xwb ib tag hmo tsam no ho tuaj txog no ces phauj txawm tias, Me tub, ua cas tsam no twb ib tag hmo tsam no es koj tuaj txog ntawm ko yog ua cas? Ces Paj Vwm txawm tias, Phauj, twb yog hais tias nyob rau tom peb los kev ua liaj ua teb kuj tsis tshua muaj chaw zoo ua liaj ua teb lawm. Ces kuv xav hais tias xyoo no kuv tuaj saib ntawm nej no saib puas muaj chaw zoo ua liaj ua teb, tej zaum ntshe yuav los nrog nej nyob no no. Tab sis mas peb tuaj txog tom kev ces tsheb tuag aws lawm ces thiaj li los lig xwb, ib tag hmo tsam no mam los txog, tsheb tuag lawm xwb os phauj. Ces phauj nkawd mam li nrhiav mov rau noj no na, nrhiav mov rau noj tag, qaib twb quaj quaj hmo lawm, ntshe thaj tsam li ntawm 1 moos los 2 moos lawm ntag. Tab sis mas ua cas Paj Vwm lub ntsej muag mas npog xuav xwb tsis cum cia li yav tag lawm, yav tag mas nws cum cia lawm, npaj no ua cas ntsej muag npog xuav thiab khaub hlab hnyo. Nkawd kuj tsis xav li cas thiab ces nyob rau tim lub txaj qhua ces nkawd muaj ib tug tub, phauj nkawd muaj ib tug tub na, thaj tsam ntshe li ntawm 14 los 15 xyoos, pw rau tim lub txaj qhua tid. Ces txawm hais rau Paj Vwm hais tias, Me tub, koj nrog wb tus tub no pw nawb mog. No ces txawm muab Paj Vwm mus nrog tus tub tid pw lawm. Ces Paj Vwm hais tias Paj Vwm nyuam qhuav qhau kiag cev pw tsaug zog, qhov muag looj hlias xwb ntag, qhov muag qi kiag dab ntub laum nkoos xwb ntag. Ces Paj Vwm txawm pom kiag Yias ntag no na, txawm npau suav kiag tias Yias cev kiag tes hauv qab txaj los mus nthos nkaus Paj Vwm ko taw. Mas nws npau suav li ntawd mas tias nws nyob rau hauv dej no na, uas Yias nyob rau hauv dej na. Yias txawm rub rhe Paj Vwm ko taw hais tias, Koj cia li los pab kuv na, koj cia li los pab kuv na, koj muab kuv tso dab tsi hauv no na, koj cia li los pab kuv na txiv Paj na, koj cia li muab kuv tawm mus na txiv Paj na, koj cia li los pab kuv na. No ces Yias muab rub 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 ces thaum ntawd mas hais tias Paj Vwm nco tau hais tias Yias tuav rawv Paj Vwm ko taw no na, rub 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 ces Paj Vwm muab kloog qab txaj ntag. Ua cas nyuam qhuav pw kiag xwb, yog Paj Vwm kloog qab txaj qw kiag sub, Ua, ua. ua vij ua voog ho qam txag sawv meem mus qus rau ub rau no thiab. Ces thaum ntawd ces niag me tub thiaj hnov dheev los hais tias, thaum ntawd mas me tub yeej paub hais tias npawg Paj tuaj thiab hos. Ces me tub thiaj tias, Tij Paj, ua cas rau koj? Paj Vwm tias, Hu, npau suav phem, npau suav phem os tus kwv, npau suav phem os. Ces niag phauj twb yeej los mas twb tsis tau tsaug zog thiab. Niag phauj txawm sawv rov qab los hais tias, Me tub, ua cas rau koj? Ces Paj Vwm txawm tias, Ub, phauj, kuv npau suav phem, kuv poob qab txag xwb, tsis ua cas, kuv npau suav phem xwb. Ces phauj txawm tias, Me tub, ntshe lub niag txaj muaj ntsis ti, koj thiaj li poob. Ces nws txais rau nws tus tub uas hais tias kom txav lawv tim phoj ntsa Paj Vwm pw ntawd thiaj li txaus pw, lub txaj yeej da tsawv thiab lawm. Ces txawm tias rov qab pw mog, tej zaum ntshe koj tuaj tuaj ib hnub no koj sab sab tshaib tshaib plab ntshe li ntawd xwb, txhob xav dab tsi, txaj los muaj ntsis ti thiab ces kav tsij pw. Ua cas Paj Vwm rov qab pw nthi qhau kiag cev pw xwb ntag, yeej muaj ntsis ntshai ib ce xob vog xob vog. Ua cas muaj ntsis poob siab poob siab xav tias npab, nyob tsam ib ntsis niag yim os, nws tuag pog tod nws ua dab coj kuv qab los mas yuav ua cas lauj. Ces ib ce yeej xob vog xob vog lawm na, tig kiag tsa dab ntub tsis laus, tig kiag tsa dab ntub tsis laus. Pw ib nyuag pliag zog ntshe twb ntev tag tsam li ntawm 40 rau 50 nas this, ze ze xuab moos lawm lauj. Nws dab ntub mam li looj hlias looj hlias, ua cas nws dab ntub looj hlias xwb nws txawm sis rov qab hnov ua yog toog ua yog toog, Yias rov qab kom yos los lawm thiab ntag. Yias rov qab kom yos los mus nthos nkaus txiv Paj Vwm tes ces rov qab diaj npaum qub thiab ntag. Txiv Paj, txiv Paj, pab kuv, rub kuv na, rub kuv tawm os txiv Paj. No ces diaj nriaj nrees li lauj, rub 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 Paj Vwm ces Paj Vwm nriaj nrees ntag, txhob tuav kuv na, txhob tuav kuv na. Ces thaum no ces tus phauj tus tub yeej hnov ua ib a ib a ib a lawm no lawm. Ces tus phauj tus tub tab tom hais tias yuav tsa saib yog ua cas nyob tsam ib ntsis nws mob qhov twg los ua cas no xwb ces klooj qab txag ces vij vooj ua vij ua vooj hauv ces yawg Paj Vwm rov qab nti ua vij ua vooj thiab rov qab qw ua li ua lob hu hu hu, qab txhob tuaj dua thiab. Ces tus kwv phauj tus tub tias, Tij, ua cas rau koj thiab? Yawg Paj Vwm tias, Hu, hu, me kwv, npau suav phem, npau suav pom dab. Yawg Paj Vwm cia li tsis kam pw lawm ces thaum no laj qaib kuj qua qog qees lawm thiab ces Paj Vwm cia li sawv los mus rauv taws ces nyob ntawm tej ntug cub li lawm ntag lauj. Tsis kam pw lawm ces phauj txawm sawv los hais tias, Me tub, ua cas koj tsis pw, tsam ib hmo no koj tsaug tsaug zog ces koj tsis pw. Txaj tsis zoo pw los ua cas koj tsis pw tsaug zog, nyob tsam koj sab sab koj kav tsij pw koj, txhob maj sawv los tej me nyuam lawv mam sawv los ua tshais xwb mas, koj tshaib plab pob los yog tias no koj. Yawg Paj Vwm kuj tias, Ab, tsis ua cas phauj, tab sis mas zoo nkaus li xyov ua cas kuv npau suav muaj ntsis phem ces kuv txawm cia li kav liam puam chawj sawv los nyob li no xwb, ntuj twb yuav kaj lawm thiab ces tsis ua cas. Ces cas ua cas sawv los noj tshais tag nrho xwb ntag lauj, yawg Paj Vwm txawm cia li tias, Ab phauj, nej puas tshuav mov thiab puas tshuav ib qho txhuv? Yog tshuav no ces kuv xav tias kuv mus rau lawm pog tim kuv txiv ib tug npawg nyob rau pog sab tim ub nraum ub nraud. Ces kuv xav hais tias yog nej tshuav ib qho txhuv no ces nej ntim li ib lauj kaub txhuv rau kuv thiab li ib pob mov rau kuv, kuv yuav mus pog nraud. Ces phauj txawm tias, Me tub, nyuam qhuav tuaj txog qhov no xwb es nyob ntawm no li ib hnub ob hnub tso, koj twb yuav saib teb no ne, es hnub no ua siab ntev nyob yawg laus thiab cov me nyuam coj koj mus saib teb thiab saib tej me kwj deg kwj ha toj roob hauv pes, saib peb ib cheeb tsam no seb koj puas xis tso mas, yog tias xis nyob no los koj txiv neej kuj los nrog wb nyob ntawm no kuj haj yam zoo. Es li cas los nyuam qhuav tuaj xwb ces siab ntev nyob ib hnub ob hnub es mus saib liaj saib teb tag yuav mus qhov twg los mam mus. Tab sis yawg Paj Vwm txawm tias, Ab phauj, kuv xav hais tias kuv los maj thiab ces ua no na, koj xyuas ib qho ntim ib qho rau kuv es kuv mus li ob hnub peb hnub kuv mam rov qab los. Rau qhov tias li cas los txoj kev ntawm no yog txoj kev uas kuv los mus ces kuv mam li rov qab los pw ntawm nej no li ob peb hnub mam li kom yawg laus nkawd coj kuv mus saib li cas los ntshe kuv maj mus rau pog tid ces kuv mus pog tid tso. No ces phauj txawm txib tsuag tsuag nws cov me nyuam ntim tsuag tsuag tau li ob peb lauj kaub txhuv ntawd rau yawg Paj Vwm, thiab txawm ntim kiag tau ib pob mov no na. Ces phauj hais tias, Me tub, es koj mus dua kev xwb es koj ntim txhuv ua dab tsi? Yawg Paj Vwm txawm tias, Phauj, qhov ntim txhuv no mas nyob tsam kuv xav tias caij tsheb los tsheb tuag tuag awm rau ub rau no thiab ces nyob tsam ib ntsis mus txog tog kev li no ces tsheb ho tuag lawm thiab ces tau ua mov noj thiab. Lub caij no los peb Hmoob muaj ntsis txom nyem, nyob tsam ib ntsis mus txog tej qho lawv ho txom txom nyem ces thiaj li tau muab mov ua noj xwb os. No ces mus txog rau nram kev tsheb ces phauj thiab yawg laus nkawd txawm tias, Nyob qhov no tos tsheb, koj mus tsheb pob los li cas? Thaum ntej mas hais mas yawg Paj Vwm tias Paj Vwm caij tsheb mus no. Tab sis mus txog nrad ces yawg Paj Vwm txawm tias, Phauj, kuv seb kuv laj laj nyob ntawm no thiab ces kav liam nej txhob nrog kuv zov tsheb, kuv maj mam taug kev mus rau pog pem ub, muaj ntsis mob plab thiab ces kuv mus plob rau pem, ib ntsis yog tsheb los no ces kuv mam li lav tsheb kuv mus kuv. No ces yawg Paj Vwm txawm taug kev ua ntej rau pem lawm na, tab sis mas qhov teg mas nws tsis muaj nyiaj ces nws mus ko taw xwb ces nws txawm dag li ntawd. Nws txawm mus ko taw mus lawm lauj, taug kev taw lawm lauj. Ces cov neeg dua kev ces yeej pom yawg Paj Vwm taug kev mas plaub hau ntxhov txus rau ub rau no ho pab tawm ntsos lawm xwb ntag. Ces thaum no Paj Vwm mus mus ib nyuag tav su, muab su noj tag. Nyob rau sab ntuj tim ub ces Paj Vwm yeej tsis muaj txheeb tsis muaj ze li no na, yeej tsis muaj lub hom phiaj hais tias xyov yuav mus poob rau leej twg tsev li. Thaum no ces tsuas ywj khiav rau ub rau no mam li khiav nkaum ib lub zos dhau ib lub zos mam li mus noog kwv noog tij noog txheeb noog ze thov mus ua lawv qhua lawm xwb na, yeej tsis muaj lub hom phiaj tias yuav mus poob rau leej twg lub tsev. Ces thaum no yawg Paj Vwm mus mus ib tav su ces txawm muaj ib lub zos nyob deb ntawm txoj kev tsheb ntawd mus ko taw kwv yees ntshe li ntawm 2 xuab moos no na. Mus noog noog ces lawv txawm qhia tias nyob rau pem mas muaj ib lub zos Hmoob nyob rau pem, tab sis mas tsheb mus tsis laib lawm, mus ko taw thiab lawv caij tsheb cav ces thiaj li mus laib xwb. No ces thaum no yawg Paj Vwm txawm mus nyob rau ntawm ntug kev ntawd, xav tias yuav mus rau tom lub zos tod los kuj tseem ntxov thiab nyuam qhuav tav su dua xwb. Ces yawg Paj Vwm txawm nkaum rau ntawm ntug kev ntawd kom ib nyuag chim zoj neeg txhob mus dua kev kom lig zog tso mam li mus. No ces nws txawm nkaum rau ntawd ib nyuag pliag zoj ntshe thaj tsam 1 xuab moos rau 2 xuab moos ntawd, tav tau li ntawm 2 moos rau 3 moos lawm lauj. Ces nws kwv yees hais tias mus txog ntua rau pem zos Hmoob ces tab tom tsaus ntuj no mas. Ces yawg Paj Vwm txawm mus ntag lauj, yawg rau siab ntso ntag, taug kev taw pis pooj pis pooj pis pooj lawm xwb, cov neeg caij tsheb mus taus xais dua kev lub puav lub puav yeej pom yawg tib si. Lawv yeej tias ua cas tus Hmoob no txawv txawv hnav cov niag khaub ncaws khaub hlab tsis tsawg thiab tuaj mus dab tsi ne, rau siab ntso pw tiag tso tuaj mus lawm xwb. Ces Paj Vwm tuaj mus ntshe thaj tsam li ntawm 5 moos rau 6 moos ntawd, thaum no mas cov neeg dua kev mas lawv twb los mus vaj mus tsev tag lawm no na, txoj kev ntawd ces yawg Paj Vwm tib leeg taug lawm xwb ntag. Yawg Paj Vwm los txog ntua rau ib lub ntsaws hav, txias tsaws hav zoov nuj txeeb ntxhov nphoov xwb qab kev qaum kev. Me hav nroj hav tsuag cua tuaj fib lawm, me nplooj hmab nplooj ntoo laim txias. Me noog daj twb tav tau lub caij noog daj pib nce chaw pw lawm, noog daj mas quaj zib qeem qab kev qaum kev tuaj. Yawg los mus tshwm plaws tsis deb ntshe thaj tsam li ntawm 5 daj los 6 daj no na, saib kiag tom hauv ntej xwb ub, ua cas yias los pw tav kev tod lawm lauj. Tib tug ntsej muag daj tseem tod ntag, lub caj dab ces lem fias tuaj mus saib yawg tsis tsawv ntag. Pw tib tug yias ntxiag tav kev ko taw nyob kiag qab kev taub hau nyob kiag qaum kev lawm ntag, tes taw ces qwv lwg ntxej rau hauv plawv kev, tseem hnav cev khaub ncaws qub uas nkawd mus plob sab ntawd na. Yawg saib kiag nws yog yias pw tav kev tod lawm tiag, ntsej muag ces daj tseem tod lawm xwb. Yawg poob siab nthav tam sim ntawd yawg thoob ncho ob peb ruam ntshe thaj tsam li ntawm ib nyuag dag, yawg xav zoj tias khiav rov qab. Los lub siab ho xav tias ab, yog kuv rov qab es kuv yuav mus pw qhov twg thiab, Hmoob ib txwm tias pom dag lawm txhob rov qab, yuav tsum plos ntxhias mus lawm tom hauv ntej xwb ntag. Yawg saib los ua cas yog yias yeej tsis sawv li thiab, pw tib tug ntsej muag daj tseem ho daj li thaiv yawg hauv ntej lawm lauj. Yawg xav zaj twg los tsis tau ces yawg txawm nqis li rau nram qab ke lawm na. Thaum ntawd mas yeej sia raws rab riam ntawm duav thiab, mus plob sab mus yos hav zoov ces yeej sia riam ces thaum no ces yawg tsuas nqa tau rab riam ua yawg luag lawm xwb na. Yawg txawm thau kiag rab riam ces ntxias nroj ri ri ruaj ruaj rau nram qab ke ces ua me noog daj mas quaj zig qees nram qab ke, ho noog daj mas ya plig plig plawg plawg rau ub rau no quaj zig niab nram qab ke xwb. Yawg tsoo ri ruaj ri ruaj mus tuam phov ntawm txog kiag tom ntsaws hav xwb, saib kiag rau tom hauv paus cav ua cas yog yias zaum tib tug ple lawm tom hauv paus cav tod thiab. Zaum tib tug taub hau paus nawj tes taw qwv lwg ntxiag ib yam li tus neeg uas tsis muaj pob txha li lawm na, zaum tib tug muag liv muag luav tod li. Tab sis mas tsis tias zaum tus txhav qhi no, ua zog kuj kais ua zog kuj kais no na, yos yuj yiag yos yuj yiag ua yuj yeem rau ub rau no li. Yawg saib kiag ub tsis khwm lauj, ua cas yias txawm siv zaum tod lawm thiab. Yawg nthe nqo ntag lauj, Yias, koj niag ntsej muag ntawm ko na, koj tuag tsis tuag koj twb tuag lawm, ua cas koj pheej los mus thuv kuv li ub li no? Kuv tsis tshuav koj nuj tsis tshuav koj nqi na. Koj tuag lawm vim koj txoj kev ruam, koj nrog koj xwb lauj yias lauj, kuv tsis paub lauj yias lauj. No los ua cas yias pheej ua zog kuj kais tau ua yoj ua yees ua yoj ua yees tod ub tsis khwm li thiab lauj. Thau kiag riam cem taw tes ntshis rau los yog yias yeej ua zog kuj kais li thiab ntag. Yawg tuam phov ntws tsoo ri ruaj rov qab los mus rau pem kev, tshwm plaws pem kev tuam phov ntws ob peb sas dhau plaws ib nyuag tsem kev xwb, saib kiag ntawm hauv ntej ntawd tsis deb thaj tsam li ntawm plaub tsib dag ntawd. Yawg yias txawm siv zaum tib tug pheej ais ntawm qab ke lawm thiab ntag lauj. Zaum tus niag ua yoj ua yees ua yoj ua yees tes taw qwv lwg ntxiag zoo nkaus cov niag muaj zeej uas lawv muab khi zov piv rau ntawd thiab. Ub, yawg xav zoj tias khiav rov qab rau nram hav fab, nyob tsam ib ntsis mus rau nram hav fab haj yam tsis tau luag lawm thiab. Txiav txim siab hlo ntag, ua li cov laus ib txwm piav dab neeg hais tias naj qhib hlab kiag ntawm nws xub ntiag los mus lawm xwb ntag, tsam no ces ciaj thiab tuag ces sib xyaw ntxaws lawm xwb lauj, ib ciaj ob tuag lawm xwb ntag. Thaum ntawd mas yeej tuav rawv rab riam ntawm tes na. Yawg txawm cem taw tes taw riam ntsis rau yawg Yias tias, Yias na, koj txav kev na. Kuv rau koj paub hais tias kuv yuav mus lawm tom hauv ntej os, koj txhob los thaiv kuv kev os. Tuag tsis tuag koj twb tuag lawm na, yeej meem mus ua dab ua tsov mus thawj dua thiab nrhiav dua niam dua txiv tshiab los pob. Koj pheej los mus thaiv kuv kev ua dab tsi? Yog koj ntev koj ua peb yam, koj luv koj ua ob yam na, hais rau koj paub na. Tab sis mas yawg Yias ua yob ua yees ua yob ua yees tib tug tsis muaj pob txha zoo nkaus hais lus rau cov neeg neeg lag ntseg xwb lauj. Yawg txawm nam qhia los mus ces yawg rhais kiag ib ruam ib txhais ko taw mam dhau kiag tom ntej ces ib txhais ruam mas tab tom lawv qab kiag los. Ces thaum ntawd mas yawg yeej ntshai thiab ces yawg yeej sa lam sa lam no mas, tab sis mas yeej saib ib nyuag muag ib nyuag muag saib thiab. Yawg Yias cia li nthos nkaus yawg txhais ko taw ntag los. Yawg nthos nkaus yawg paj vwm txhais ko taw tib tuav yawg paj vwm txhais ko taw ces thoob ncho rov qab ntag. Yawg paj vwm tib laj riam rau yawg Yias ces xyov thaum ntawd ua cas Yias txawm cia li nthos nkaus tau paj vwm txhais tes thiab tib ntiag ces rab riam plam plaws lawm. Thaum no los paj vwm kuj muaj zog thiab kuj ntshai thiab lauj, paj vwm tib ntiag ces ua nws tes plam plaws ces rab riam poob nthav ntawd lawm. Yawg paj vwm ces sa lam khiav tuam phov ntws tuaj mus lawm xwb lauj. Khaum khiab ces tsuj nplij nploj nplij nploj nplij nploj ho tom ntej tom qab ntuj teb tog twg yeej tsis saib li lawm ntag. Tsam no ces suab txiv neej yawg los tsis kav mas ua nws tu nrees tu nrees tuaj mus lawm xwb. Thaum no paj vwm tuaj mus txog ntua rau ntawm lawv lub zos tab tom qaib pib nce chaw pw zom zaws yuav luag tsaus ntuj. Ces paj vwm txawm noog lawv tias puas muaj ib co xeem Hmoob uas yog paj vwm xeem no ces lawv txawm sib qhia sib qhia tias kuj muaj coob thiab. Tab sis mas ib txhia mus pw liaj pw teb tag lawm, tshuav ib tug txiv tsev thiab tus niam tsev nyob rau sab tid mas nkawd nyob hauv tsev kawg. Yog tias mus saib los mus nrog nkawd pw no los mus so tim lawv los kuj tau, tsis li los peb Hmoob neej Hmoob tsav ces so ntawm peb los kuj tau. Ces paj vwm txawm tias, Tsis ua cas, yog tias nkawd ho nyob tsev thiab no kuv mus saib nkawd seb nkawd puas nyob tsev, mus so tim nkawd, tias nkawd tsis nyob tsev no los kuv mam rov qab los mus so nej. No ces yawg paj vwm txawm mus rau pog tim tus Hmoob kwv tij uas yog xeem paj vwm xeem lawm na, yeej tsis paub tsis sib txheeb tsis sib ze, tab sis mas sib noog xeem thov tsev so lawm xwb. Ces thaum paj vwm mus tshwm plaws rau nram no ces tus txiv tsev ntawd mas nws nyob rau pem qab tsib taug, tseem pheej phov ub phov no nyob rau pem. Ces nws nyob rau pem los yeej pom paj vwm mus nram no mus thiab, tab sis mas nws pom paj vwm nkawd ob leeg no na. Yawg paj vwm mas ua ntej, tab sis mas muaj ib tug lawv paj vwm qab thiab, tes taw qwv lwg ntxiag ib yam li tias sab sab es muaj ntsis txaj muag taub hau paus na, lawv paj vwm qab. Mas nws kuj xav tias ntshe nkawd ob leeg no. Ces thaum nws txawm lug kiag lub tsev sab tod ces paj vwm los mus txog kiag rau ntawm lub rooj vag ces tus txiv tsev ntawd nyob rau tom lub cooj qaib ces yeej ntsia ntsoov paj vwm nkawd hla kiag ntawm lub rooj vag los mus rau hauv tsev yog ob leeg ntag. Yawg paj vwm ua ntej loo ntag, ho muaj ib tug hluas tsawv lawv rawv paj vwm qab thiab ntag, taub hau qwv niaj los mus li lawm. Ces thaum los mus txog ntua rau ntawd ces yawg tswv tsev ntawd mas nws pheej ua hauj lwm fab pes fo ces pheej tsis nco qab saib nkawd meej thiab, ib nyuag muag pom nkawd los xwb ces nws ua nws hauj lwm fab pes fo. Ces yawg paj vwm los txog ntua rau ntawm tus txiv tsev ntawd, tus txiv tsev ntawd mas ntshe thaj tsam li ntawm 50 los mus rau 50 ntau xyoo lawm, yeej laus tag lawm. Yawg paj vwm txawm tias, Ab, txiv ntxawm, es kuv noog lawv es koj yog xeem no xeem no no es koj puas yog los tsis yog? Yawg txiv ntxawm tias, Yog kawg mas. Ces txawm sib hu sib noog xeem ces yawg paj vwm txawm tias, Thov txim na, kuv mas kuv nyob lub zos no lub zos no tuaj na, tab sis mas kuv ho tsis muaj txheeb tsis muaj ze li thiab ces hmo no los tsaus ntuj lawm thiab es koj puas xav li cas, nej puas caiv, yog tsis caiv no ces thov niam tij neb tsev so li ib hmo tso, ntuj kaj tag kis yog tias ho muaj kev mus qhov twg los kuv ho yuav mus, tsis tag li ntawd los ntshe yuav thov nej tsev so li ob peb hnub. Tus txiv tsev txawm tias, Tau kawg mas me tub me kwv, tsis muaj dab tsi, los tsev. No ces ua cas thaum no ho pom paj vwm ib leeg lawm xwb. Thaum ntej pom mas yog ob leeg, tab sis mas thaum los mus tshwm plaws sib tham no ces ho yog paj vwm ib leeg lawm xwb. Ces tus txiv tsev ntawd nws txawm ua ntej los mus rau hauv tsev ces paj vwm txawm lawv liag qab. Ces tus txiv tsev txawm tias, Es koj tus phooj ywg koj tus npawg ne, ua cas nws ho tsis los tsev, hu nws los tsev nyob tsam aub tom. Paj Vwm tias, Kuv ib leeg xwb as tij. Yawg txiv tsev tias, Npab, es pas tas ib tug lawv koj qab ne, tus ntawd ho tsis yog koj li txheeb ze, tsis yog koj li phooj ywg los neb sib ua ke ncaj xwb los? Yawg Paj Vwm poob siab nthav li, xav zoj tias, Ab, ua cas kuv ib leeg xwb na, nws ho hais li ntawd ne? Nws txawm tias, Pas tas kuv twb pom ib tug tub hluas tsawv lawv koj qab thiab hnav lub tsho li no li no lawv koj qab ne, ho tsis yog koj li kwv tij, tsis yog koj txheeb ze los? Kuv xav tias ntshe neb ob leeg no. Piav tus yam ntxwv thiab lub tsho ces ub, yog kiag yawg Yias lub lawm lauj. Yawg Paj Vwm poob siab nthav os, xav twj ywm hais tias ntshe yawg Yias yeej nrog nraim kuv li lauj. Ces hmo no ces yawg Paj Vwm txawm nrog tus txiv tsev no tham thiab txawm sib thov hais tias, Ub, yawg Paj Vwm mas, yawg txiv mas yog neeg twm zeej poob teb poob chaw poob kwv poob tij lawm. Mas hnov yawg txiv thiab yawg tus phauj hais tias nyob rau sab no sab no mas muaj ib co Hmoob no mas yog xeem no xeem no mas thaum ub yav ntuj thaum ub mas khiav tom Suav teb los mus ces niam txiv sib tawg sib plam lawm, ces ib co kwv tij khiav los mus rau sab no lawm ces yawg Paj Vwm tuaj mus noog kwv noog tij, tuaj mus nrhiav txheeb nrhiav ze, tuaj mus nrhiav kwv nrhiav tij. No ces sib nug sib nug ces thaum no Paj Vwm nws yeej paub tias nws txoj kev txhaum lawm ces nws yuav txuj noog lawv xeem yog li cas ces nws nplij mus nplij mus nplij mus tig yog lawv sab thov ua lawv kwv tij lawm li na. Sib tham sib tham ces ub txawm sib qhaub thiab lawm, ho yawg Paj Vwm los kuj paub neeg coob thiab ces lawv sib piav sib piav ces yawg Paj Vwm kuj paub ib txhia ib txhia thiab ces ub, yog li ko mas tej zaum peb yog ib co lawm ntag lauj. Ces ua cas hmo no nkawd sib tham hmo no mas lawv cov me tub me nyuam pw tag lawm tshuav tus txiv tsev no thiab yawg Paj Vwm nkawd sib tham. Pheej zaum ntawm ntug cub sib piav ub sib piav no mas mloog mas zoo nkaus li sab nraum phab ntsa nraud mas pheej muaj ib tug neeg mus dawj phab ntsa qib qib ris ruag, qib qib ris ruag rau ub rau no li. Ces thaum no Paj Vwm yeej hnov ua rhiv ua rhuav ua rhiv ua rhuav nraum zoov ces Paj Vwm yeej poob siab lawm na. Tab sis mas tus txiv tsev ntawd mas nws txawm xav tias ntshe ua cas hmo no cia li lam muaj tej tug neeg tsiaj tug neeg aub pheej los phov taw ntsa phov phab ntsa tag npaum no ne, ib sij nthe ib suab, aub, ntsia zog ib pliag zog xwb, ua cas rov qab phov dua, sij, nthe li nthe nyuj, ntsia zog ib pliag xwb rov qab phov dua. Ces nkawd kuj nyob ntev loo, ntshe thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos lawm sib tham sib tham ces kuj sib qhaub lawm na. Ces Paj Vwm txawm tias, Tij laug, tuaj nug tau koj lawm ces kuv thov nrog koj nyob li plaub tsib hnub tsam nrog koj sib tham thiab koj muaj liaj muaj teb ua los kuv nrog koj ua liaj ua teb saib nej teb chaws no ntu puav li ob peb hnub tsam kuv muaj kev hauj lwm yuav mus rau tom ntej mus nrhiav kwv nrhiav tij thiab ces kuv nrog koj nyob li ob peb hnub tsam thov neb tsev so li ob peb hnub. Yawg kuj tias, Tau kawg mas tsis muaj dab tsi. Yawg Paj Vwm mas nws kuj ib tug neeg zoo ncauj zoo lus thiab txawj tham thiab hais txog kev cai dab qhuas los nws kuj paub txhij paub txhua thiab ces nug txog qhov twg los lawv sawv daws kuj nav thwm nws thiab kuj ntseeg nws thiab na. Ces thaum no ces yawg Paj Vwm txawm mus pw lawm. Lawv txawm pub ib qhov chaw rau hauv av Paj Vwm pw xwb, lawv los kuj muaj ntsis txom nyem tsis tsawg thiab ces txawm pub hauv av rau Paj Vwm pw. Ces Paj Vwm qhau kiag cev pw lawm xwb, qi muag kiag xwb ces Paj Vwm yeej npau suav ua yog toog ces yawg Yias los nyob sab nraum zoov no ntag lawm. Yawg Yias yeej los nyob sab nraum zoov thiab thuv rau ub rau no hais tias, Paj, txiv Paj, qhia rooj na, txiv Paj, pab kuv, txiv Paj, ua tsis tau pab li los? Yawg qi muag kiag xwb ces ua yog toog ces yeej hnov Yias los hu nraum zoov ua kig ua koog rau ub rau no li ntag. Yawg hnov dheev los ua cas yeej phov phov phab ntsa tiag no na, li dawj rau ub rau no li dawj phab ntsa rau tod rau tid. Ces tus txiv tsev no hnov ua cas pheej dawj phab ntsa li no ne, tus txiv tsev tias, Sub, ua cas hmo no cia li muaj tej neeg tsiaj no mus phov phab ntsa li no ne? Yawg txiv tsev qhib qhov rooj tuaj mus nrhiav rws rws rau ub rau no kuj tsis pom thiab. Yawg, ua cas tus tsiaj dab tsi phov phab ntsa npaum li no mus saib kuj tsis pom lawm thiab, txawm tsis khiav lawm thiab laj kab twb kaw zoo lawm na, es dab tsi los mus hauv tsev no ne? Rov qab los pw kiag thaj tsam li ntawm 5 6 nas this xwb rov looj rov qab los mus phov phab ntsa lauj, rov qab los mus hlim phab ntsa rau ub rau no thiab lauj. Yawg Paj ces dab ntub yeej tsis tuaj li ntag, tig kiag sab tod tig kiag sab tod yeej hnov ua khib ua khuav sab nraum zoov mas ua yog toog yeej hnov hu nchim chim nchim chim ntawm yawg Paj lub pob ntseg tuaj mas yawg Yias yeej hu tias, Pab kuv na, txiv Paj, qhib rooj na, ntxhib chim ntawm yawg txiv Paj lub pob ntseg tuaj xwb. Ces rov qab los mus rau zaum thib ob ces tus txiv tsev no rov qab los mus qhib qhov rooj mus saib no na, yeej phov phab ntsa npaum li qub thiab ces tus txiv tsev no txawm sawv tsees kab kiag lub niag teeb rov qab los mus nrhiav kiag ib cheeb tsam qab vaj tsis tau. Ces thaum nws qhib plho lub qhov rooj lawm ces yawg Paj Yias hais tias Paj Yias saib mas nws qhib plho lub qhov rooj mas tus txiv tsev tawm plaws rau sab nraud lawm mas muaj ib tug dub nyos kom yos nkag kiag los rau hauv tsev lawm. Mas thaum no mas Paj Yias, Paj Vwm na, thov txim ntau ib ntsis Paj Txos ib ntsis Paj Yias thiab, es li cas los zam txim pub. Ua cas nws txawm pom thaum no tus txiv tsev no qhib plho qhov rooj mus rau sab nraud lawm, lub qhov rooj yeej dawb muag lias rau sab nraud lawm, cia li muaj ib tug kom yos dub muag nyoog los mus rau hauv tsev no lawm. Ces thaum no ces yawg Paj Vwm yeej poob siab nthav tias ua cas niag dab tsi cia li kom yos los ntawd lawm na. No ces yawg saib ces dub nyoog dub nyoog dub nyoog tod los ntag no lawm, lub qhov rooj yeej dawb paug tod, qhov rooj cuab ntshub dawb paug tod ces yawg saib tom no mus ces dub nyoog dub nyoog tod los ces cia li los npog nkaus pw kiag rau ntawm yawg Paj Vwm ib sab lawm lauj. Cia li los mus txias zias ntawd lawm ces ntshiab to rau ntawd lawm ces yawg Paj Vwm xuas kiag ib cheeb tsam ntawd los kuj tsis pom thiab, sawv tsees nrhiav cia li kaw rau ub rau no los kuj tsis pom thiab. Xav hais tias hmo no tsis pw, nyob tsam ib ntsis tus txiv tsev no ho xav phem rau nws thiab hais tias tus no ntshe nws tsis ncaj tsis ncees nws tub sab pob los li cas. Ces txawm niam siab qhia tias li cas los pom cawg niam siab qhia ntag tawv qhawv ntag txhob ua li txhob ua ub ua no, nyob tsam ib ntsis tus txiv tsev no ho tsis tso siab rau yus los ho xav phem rau yus thiab ces niam siab qhia pw ntag. Yawg Paj Vwm pw kiag xwb ntag, muab pam kauv kiag xwb ces ua cas rub rhe pam ntag no lauj. Rub rhe daim pam txias zias rau sab tod lawm ntag ces txhais tes los mus tib npuag rau ntawm Paj Vwm sab xub pwg ntag. Yawg Paj Vwm tsis tau luag li lawm lauj, yawg txawm sawv los mus khooj zoo ib leeg twj ywm ib leeg. Yawg yeej hnov mas tab ua rhim ua rhuav ua rhim ua rhuav ntawm yawg ib sab ntawd mas yeej ua khib ua khuaj mas yog yawg Yias tab los mus phov yawg ntag no lauj. Ces phov hmo no ib hmos kaj ntug plaws, yawg Paj Vwm tsis tau ib tug dab ntuj hlo li. Ntuj kaj tag kis yawg Paj Vwm txawm thov nrog lawv mus liaj mus teb, mus nrog lawv ua liaj ua teb ib hnub rov qab los pw. Rov qab los pw los yeej rov qab los phov npaum li qub thiab ntag, qhib kiag qhov rooj ces yawg Paj Vwm yeej pom dub muaj nyoog ces rov qab los mus muab Paj Vwm phov npaum tod npaum tid thiab los tab tshawb li ub li no ces ua khiv ua khuav lauj. Paj Vwm lub ncaus tsis hais los lub siab xav twj ywm hais tias tuag lauj, ntshe tus yias no yeej tsis tso kub tseg li lauj. Yawg txawm tawm mus rau nraum zoov thiab yawg txawm hais ib suab hais tias, Yias, li cas los koj ua ib siab mog, tam sim no tuag tsis tuag los koj twb tuag lawm. Ces koj yuav mus nrhiav noj nrhiav haus lawm tom koj poj niam me nyuam thiab koj niam koj txiv na, nyob li ntawm kuv ces koj txhob nrhiav lawm na, koj thim koj txoj kev ruam koj mus nyob saum ntoo, kuv tsis paub kuv thiaj tu yuam kev raug koj lawm. Ces li cas los kuv tsis lav koj lawm na, koj yeej meem mus thawj dua thiab nrhiav dua niam dua txiv tshiab, koj txhob los mus thab kuv lawm na. Hais tag li ntawd los yeej tsis tso tseg li thiab ntag, yeej ua ke nrwb nraim rau ub rau no li. Thaum no ces Paj Vwm ces quaj zuj zus lawm xwb ntag. Txiv neej yawg xav hais kom lawv ua neeb kho ua neeb saib los kuj tsis muaj ib kis nyiaj li thiab, mus ua qhua ua dab ua tsov mus caum luag xwb, tsis paub hais lo twg li. Ces thaum no Paj Vwm twb mus tau ntshe kwv yees li ntawm tsib xya yim kaum hnub lawm los yeej pom tas li tas li li. Ces ho rov qab hais los mus rau lawm tom uas Yias thiab Paj Vwm lawv tsev neeg na, ua cas hais tias mus plob li ob hmo xwb no lawm, ob hmo los tsis pom los thiab. Nkawd ev txhuv los yeej tsis ntau thiab, ob hmo los tsis pom los, peb hmo los tsis pom los, plaub hmo los tsis pom los. Ub, thaum no ces poj lag tub se sawv daws txawm txhawj tsis tsawv lawm lauj, ua cas twb hais tias mus li ob hmo xwb los lawm, tau npaum no hnub tsis los li. Es txhuv los yeej tsis txaus noj lawm thiab na, ntshe nkawd mus pom tsiaj tua tau tsiaj, pheej qha tsiaj tsis qhuav pob los yog ua cas, twb mus tau lawm tsib hmo tsis los li. Ces thaum no ces Yias niam thiab Yias txiv los mus rau Paj Vwm cov kwv tij poj lag tub se, lawv mam li txhib neeg mus nrhiav rau cheeb cheeb tsam uas nkawd mus yos hav zoov ntawd seb puas pom nkawd no na. Txhib lawv mus nrhiav tau ib hnub ib hmo los yeej mus pom nkawd qhov chaw pw ntawd ntag, tab sis mas tsis paub hais tias xyov nkawd mus dua qhov twg lawm. Pom qhov chaw pw ntawd xwb hu rau ub rau no los tsis pom li thiab, rov qab los mus tsev, rov qab tso dua ib ntsug rov mus nrhiav dua thiab. Nrhiav ib cheeb tsam tag nrho li qhov uas nkawd piav tias nkawd yuav mus yos ib cheeb tsam, lawv sawv daws paub hais tias mus yos mas tsuas yos thaj tsam li ntawd xwb, nrhiav tas los tsis pom li thiab. Ces thaum no mas ntshe twb tau kwv yees li ntawm cuaj hnub los ntshe xya yim hnub lawm no na. Mas yog Yias mas tseem pw raws rau hauv qab thu dej os, tseem muab khi rau qab thu dej ces yeej tseem nyob tsau dej raws hauv li. Ces muaj ib pab nplog, pab nplog ntawd mas lawv txawm tua ntses taug dej nce toj tuaj mus, lawv mas lawv tua ntses thiab hlawv ntses xwb. Ces ua ntej ntawd mas cov Hmoob no lawv twb mus nrhiav txog rau nram zos nplog hais tias puas pom uas Yias thiab Paj Vwm nkawd. Mas cov nplog twb hais tias lawv tsis pom thiab no na. Lawv nrhiav rau qhov txhia qhov chaw thiab tshaj xo nraws rau ub rau no seb puas pom nkawd tshwm ces nplog los puav leej paub hais tias muaj neeg pawv rau ib cheeb tsam hav zoov ntawd lawm. Ces zaum no ces cov niag nplog lawv txawm tuaj mus tua ntses txog rau ntawm lub pas dej ntawd ces pem toj nram hav los puav leej muaj pas dej ib yam thiab. Ces xyov ua cas lawv tua ncaj ua luaj li thiab tuaj mus txog ntua ntawd ces pom cov ntses luaj thaj tsam li ntawm peb nti ib xib mas khiav laim ntoom hauv xwb lauj. Ntshe yog Yias nyob rau hauv ces ntses tuaj mus zov yawg thiab tuaj mus noj yawg ua cas li lauj. Lawv txawm sib txhaub zom zaws tias hauv na, nej saib hauv mas cov daj tav luaj nkaus li caj npab mas khiav laim ntoom hauv xwb, tsuag tsuag cia li pov nplaum lawm hauv. Lub niag pas dej loj tsawv thiab ces lawv txawm puab lub niag nplaum loj tsawv tib teg rau qab thu dej ces ntshe dab ua siab thiab los ua cas yuav mus ncaj ncaj yawg Yias hauv ub luaj li ces tib teg ces hmab tu tag nrho ces cov ntses ntab zom zaws tuaj ces cov niag nplog zoo siab ces sib tw dhia plig plig plo plo mus txhom ntses hauv lauj. Ces ua cas lawv nyuam qhuav dhia plig plig plo plo hauv xwb ces ntses ntab tuaj mus nto plaws nplaim dej tag nrho xwb ces ua cas yawg Yias txawm siv ntab nplos tshwm plaws tuaj thiab ces ua yuv tib tug me mas tsam tsis tsam li lauj. Nyob rau hauv qab thu dej lawm mas dawb dawb tuag ntxhais tawm xwb na, kuj tsis lwj thiab tab sis mas yeej o o yeej nruj nruj lawm na. Ces ua cas tos nco lawv thooj txhij mus plos ntxwb ntxias rau tod xwb ces ib yawg txawm siv ntab kiag tuaj ces lawv cas xav tias ntshe ib yawg tuag hauv los ua cas lawv cas sib tw mus muab yawg thiab lauj. Mus vuag zog nws yawg tus niag tuag xwb lauj, sim neej no tes taw mas nruj nreem tuag ntxhais tawm, tus niag txias twb to hov, tej me pob ntseg tej me qhov ncauj qhov ntswg ces kab pum thiab poj cws twb muab txiav txiav ntses twb muab noj noj lawm lauj. Ua nws cov niag nplog ntawd ces dhia hmab tu nrhua tu nrees los mus lawm xwb, niam pog txiv yawg loj xov kuv mej kuv phoj hov ntuj ntuj teb tog tw ces cov niag pob tawb ntses saum nqhuab no ces yeej tsis nqa li na, lawv nrov voog khiav nqis hav los mus lawm xwb lauj. Lawv mam los mus hais rau hais tias muaj ib tug neeg nyob rau pem lawv mus tua nplaum mas ntab hauv tuaj, kom Hmoob mus saib seb puas yog Hmoob cov neeg. Ces twb ntab tau hnub ntawd ib hnub rov qab los rau ib hmo thiab tag kis, cov Hmoob lawv mam li mus nrhiav tau ces twb ntab los rau tim ntug lawm lauj. Thaum no ces twb lwj lwj lawm na. Qhov uas nyob rau sab hauv nplaim dej rau sab hauv no ces tsis lwj, tab sis mas qhov uas ntab los rau saum nqhuab saum uas tsis muaj dej npog lawm na, ces qhov ntawd ces lwj xiav xiab dub nciab lawm xwb ntag, tsam rhib lawm xwb. Lawv mus saib ces lawv mam li paub hais tias yog Yias. Rau qhov ces khaub ncaws ces paub tias yog Yias ces mam saib lub cev ub, rab qaum ces raug qhov nploos pliv xwb, paub tias raug tua lawm los. Lawv kuj xav tias nyob tsam ib ntsis muaj leej twg tua nkawd ob leeg tuag huv tib si lawm. Lawv ploj mus rau cov qab thuv dej ntawd tag nrho, nrhiav yawg Paj Vwm nyob rau hauv los nrhiav tsis tau, nrhiav cov pas pem toj nram hav los kuj nrhiav tsis tau. Mas thaum ntawd mas cov niag hmab uas khi rau ntawm Yias lub xub pwg thiab los rau ntawm lub duav mas cov hmab mas tseem khi nplawg pem ntiaj ces paub hais tias muaj leej twg muab khi pov rau qab thuv dej lawm. Ces thaum no muab Yias npo kiag los rau tim ntug xwb nws yuj, tib pliag ntshis xwb ces Yias lwj lawm lauj, dub nciab lawm xwb ces tsis zoo ev los mus ua dab ua qhua lawm thiab ces txawm muab Yias faus rau pem tom hav zoov lawm. Lawv mam los mus nrhiav na, thaum no ces mam li paub hais tias yuav tsum yog Paj Vwm nkawd ua li cas lawm ces tsis pom Paj Vwm xwb ces mam li los mus nrhiav Paj Vwm ces xa xov nraws rau ub rau no ces mam li xa tuaj mus txog rau los tom Paj Vwm tus phauj ces Paj Vwm tus phauj mam li hais tias pom Paj Vwm tuaj mus kawg. Tuaj mus pw ib hmos mas twb dhau li ib lub as thib dhau lawm na, mas nws mus rau sab tim ub mas nws tias li no li no no mas tsis paub hais tias xyov yog li cas, yog li ko no mas yuav tsum yog li ko, nws ntshai no mas nws thiaj li khiav tuaj mus lawm xwb lauj. Lawv mam li nrhiav mus ces sib nug sib nug sib nug mus ces mam li nrhiav mus txog rau Paj Vwm lauj. Lawv mam li muab Paj Vwm ntes tau coj los mus txog tsev, Paj Vwm mam li qhia txhua tsav txhua yam. Thaum no Paj Vwm los kuj ntshai thiab, lawv kuj tau muab Paj Vwm coj mus kaw lawm, rau qhov nws khiav lawm ces txhua tsav txhua yam txhais tau hais tias yog nws los txwm tua xwb. Mas nws hais mas nws kuj hais nws li ib yam lauj, tab sis mas nws ho khiav lawm ces nws muab khi rau qab thuv dej thiab ces lawv tias nws siab phem li txhob txwm lawm xwb ces txawm muab Paj Vwm coj mus kaw lawm na. Ces los mus thaum no yawg Yias mas ib txwm nws hlub hlub nws tus me nyuam thiab nws hlub nws tus poj niam heev. Ib txwm kev ua noj ua haus, kev mus liaj mus teb, nws yeej pab nws tus poj niam ua qhov hnyav, poj niam tseg zov me nyuam thiab ua qhov sib xwb. Ces los mus lub sij hawm no thaum Yias tuag lawm ces Yias tus poj niam txawm rov qab mus nrog rau uas niam tais thiab yawm txiv nyob lawm. Ces muaj ib tug tub hluas Hmoob, tus tub hluas Hmoob ntawd mas nyob rau hauv uas Yias tus poj niam lawv lub zos thiab os, txawm tuaj mus tham Yias poj niam. Ces thaum ntawd mas nyob rau toj siab mas yeej tseem tham qhov tsev tsis tsawg thiab, feem ntau no ces tham ntawm qhov cub lawm tab sis mas ib txhia no ces peb tseem tham ntawm qhov tsev. Ces thaum ntawd ces Yias poj niam nyuam qhuav nrauj txiv los thiab ces lawv txawm mus nrog nyob ntawm qhov cub ces nws muaj ntsis txaj muag ces nrog nyob ib nyuag pliag xwb ces nws txawm mus pw lawm. Ces tus tub hluas ntawd mas nws tuaj lig os, cov mus ua ntej nrog nyob ntawm qhov cub mas lawv twb mus tsev lawm, ho tus tub hluas ntawd no ces nws npaj hais tias tuaj mus tham ntawm qhov tsev xwb. No ces nws yeej paub hais tias tus poj niam pw qhov twg na, yog mam li tuaj nyas tham ntag lauj, thaj tsam li ntawm 9 moos rau 10 moos. Cov me tub hluas tseem tham hluas nkauj mas tseem daws rau ub rau no, tshuab raj li les tso nkauj li les rau ub rau no ces yog tuaj mus txog ces yog maj mam kab teeb ntawm phab ntsa ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, ib txwm phab ntsa ces npog li xuav lawm xwb, pom kab laug sab ces cab kab sab tag li lawm. Yog mam li xauj xauj qhov tsev, yog paub hais tias pw hauv no ces yog maj mam kab teeb xauj ua cas pom tus me tub pw rau sab nram phab ntsa, ho pom uas Yias tus poj niam pw rau pem rooj txag, mas lub txaj ntawd mas nkawd ob leeg pw xwb. Mam li saib mus rau sab tom ib sab ua cas muaj ib tug txiv neej pw rau sab tod, mas lub taub hau mas tsis pom lawm no na. Tiam sis mas pom lub cev ntawd rau nrad mas lub cev ntawd mas pom ob txhais tes mas lwj lwj lawm, lub taub hau mas npog daim pam lawm tsis pom lub taub hau. Pom txhais tes mas lwj tshaj plaws li no dub nciab xwb ntag. Ces kab teeb sab nraum no mus saib ces txhais tes yeej dub nciab, txhais tes mas yeej los mus puag kiag uas Yias niag poj niam ib sab duav no mas. Yias tus poj niam mas nws tig ua ntsais los mus rau nram tus me nyuam, ho tus txiv neej pw rau sab pem mas nws tig ntxeev tiaj tsis tsawv thiab ib txhais tes txawm tig los mus puag Yias tus poj niam lub duav los rau sab ncej puab nrad. Yog saib kiag ua cas ib tug pw rau sab tod tus txiv neej thiab, yog poob siab nthav tias npab, lub txaj no ntshe tsis yog Yias poj niam pw pob, nyob tsam kuv yuam kev lawm tus lub txaj pw lawm pob lawm ua cas. Tab sis mas kuv paub hais tias twb los pw tau ob peb hmo no mas pw qhov no na. Yog mas ua tib zoo saib nws yug txhais niag tes mas lwj tsis lwj li. Saib lub taub hau saib tsis pom lub taub hau li, saib yav ko taw ntawd rau nrad, yav cev ntawd rau nrad, hnab ces khaub ncaws khaub hlab tsawv. Tab sis mas txhais tes mas lwj tshaj plaws no na, tes mas rhav ris xwb ntag, tib txhais mas o nkoos lam xwb. Yog cia li rov qab twb ywm lawm. Tag kis ces yog mam li qhia rau yawg niam thiab cov muam thiab yawg tsev neeg hais tias, ub, nag hmo kuv mus tham Yias niag poj niam li ntawd es kuv mus kab teeb saib pom mas li no li no tiag. Lawv txawm tias koj ua ntsoov muaj plhus na, txhob lam hais ntaus nrov li ub li no thiab, kev mus pom luag tej neeg li ub li no tsis zoo, txhob mus ntaus nrov. Nyob tsam lawv tsis txaus siab rau yus thaum no koj poob qaib poob npua los tias koj pom li ub li no mas lawv tias koj iab hiam lawv xwb no ces ua twj ywm. Tsis tas li ntawd los txhob mus tham lawm, nyob tsam ib ntsis nws tus txiv na hlub hlub nws khib khib nws na ho rov qab los zov thiab ces ho muaj li ub li no txhob mus tham lawm. Ces twb ntshai yog tsis mus lawm os. Ces cov tub hluas uas thaum ntej es tuaj mus tham tham tsaus ntuj ntawd na, ces muaj ib tug txawm nyiam Yias poj niam lawm lauj. Yias poj niam los thaum no nws rov qab los mus txog ces nws kuj tham tham hluas nraug thiab, ntshe nyuam qhuav tau tag tsam li ntawm ob lub hlis ntawd xwb mas. Nws kuj tham tham hluas nraug thiab ces nws txawm nyiam ib tug hluas nraug, tus hluas nraug ntawd mas ntshe twb muaj thaj tsam li ntawm 22 xyoos 23 xyoos lawm. Tab sis mas qhov zoo nraug mas tsis tshua zoo nraug, quaj nquag thiab kheev kheev tham heev. Ho Yias poj niam no mas twb laus lawm, tiam sis mas xyov ua cas thaum ntawd ces ntshe npaj sib daj sib deev thiab los ua cas txawm sib nyiam thiab no na. Ces tus hluas nraug ntawd ces nws mus tham os, thaum ntej mas lawv sawv daws mus tham tham ces lawv paub hais tias nyiam nws thiab nws nyiam lawm no ces lawv sawv daws tsis mus tham lawm. Ces ua cas hmo ntawd tus hluas nraug ntawd lub hmo tas nrho xwb ntag, nqa kiag teeb thiab plhws kiag plaub hau huv si hnav khaub ncaws coj xub ntxiag. Yawg txawm tuaj mus tham Yias poj niam ntag, yawg mas twb tham los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm kwv yees li hais tias 15 16 hnub no mas. Twb txog rau qhov muaj kev sib nyiam thiab sib to taub tsis tsawv, koj los txaus siab rau kuv, kuv los txaus siab rau koj, koj ntseeg siab kuv, kuv ntseeg siab koj lawm. Ces thaum ntawd ces yawg txawm ncaj qha tuaj mus txog kiag rau ntawm uas laj kam. Saib mus rau tod ces Yias poj niam tab tom nqa tshob niag dej thiab tus niag pas txhum niag tawm plaws hauv tsev tuaj mus txhum txhum niag rau tom qab tsib taug tod. Ua cas tus tub hluas saib ntawd mus rau tod cas ho muaj ob leeg. Yias tus poj niam mas rau siab ntso txhum niag ntag, tab sis mas muaj ib tug sawv nraim ntawm ib sab yog ib tug txiv neej loj siab ntshua. Yawg txawm poob siab nthav tias, Ub, kuv tuaj lig zog, ntshe muaj leej twg tuaj tham ua ntej lawm pob, kuv twb xav tias kuv tuaj ntxov kawg no, ua cas lawv tseem tuaj ua ntej lawm thiab ne, leej twg lauj? Yawg txawm mob siab tsis tsawv no mas. Kev hluas nkauj hluas nraug ces yog tias pom ib tug ua ntej nyob rau tod lawm ces yeej mob siab tsis tsawv. Ces ua cas yawg saib saib ces Yias niag poj niam txhum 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 niag tag nrho, Yias niag poj niam cia li kom yog rov qab mus rau hauv tsev lawm. Ho tus ntawd ces txawm cia li nam qhib mus rau nram qab txhab lawm. Yawg poob siab nthav tias yuav tsum yog hluas nraug xwb ntag, ntshe nws muaj hluas nraug zoo lawm pob, nws lam dag kuv xwb pob. Yawg txawm nam qhib mus rau tod ces Yias poj niam ua hauj lwm tsuag tsuag tag nrho ces muab me nyuam ntxias kiag pw ces yawg txawm mus tham hauv tsev no na. Yawg mus tham hauv tsev ces yawg txawm hais tias, Ua cas koj qhia ncaj qha rau kuv tias koj puas tau muaj hmoo? Yias poj niam hais tias, Koj hais li koj rau kuv li cas na? Es koj twb paub ntsoov hais tias tam sim no kuv lub neej txom txom nyem, kuv los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob xwb es twb tsis tau muaj leej twg li. Es koj hais li koj rau kuv yog li cas? Puas yog tias koj saib tsis taus kuv es koj lam hais li koj xwb? Yawg mam li hais tias, Es pas tas kuv tuaj na, kuv pom thaum koj tawm tuaj mus txhum hnia ntawd, twb muaj ib tug txiv neej sawv ntawm koj ib sab nrog koj tham tham ntawd ne. Yias poj niam tias, Ab, neeg dab tsi ua ntu dag mas, nws muaj leej twg na txhob muaj luag hem li ko. No ces thaum no mas Yias poj niam hais lub ntsej muag ntshoo ntsho thiab yam li tias nws ntshai no. Yawg txawm tias, Tiag tiag ho, kuv pom ib tug txiv neej twb sawv ntawm koj ib sab ntawd, koj qhia tso tus ntawd yog leej twg. No ces Yias poj niam txawm ua ntsej muag tuag tag tias, Neeg ua ntsej muag plhus na, txhob muaj luag hem hem li ko, nws muaj leej twg na? Tab sis mas yawg mas tab liam ntseeg hais tias muaj, tiam sis mas Yias poj niam tias tsis muaj. Nkawd sib liam sib liam ces Yias poj niam kuj xav hais tias tej zaum ntshe yawg tso dag xwb, ho yawg no los kuj xav tias ntshe Yias poj niam tsis qhia xwb no na. Ces ua cas nkawd sib tham sib tham li ntawd ces txawm hnov lub qhov rooj qhib no qeb no. Nkawd mas nyob rau pem lub qhov cub no ces lub qhov rooj tag mas nraim nyob rau sab nrad lawm. Ua cas nkawd txawm hnov lub qhov rooj tag no qhib no qeb no. Thaum lub qhov rooj qhib li ntawd mas nkawd kuj xav tias ntshe leej twg los hauv tsev pob no ces Yias tus poj niam txawm ib nyuag ncav caj dab xauj, ua cas kuj tsis pom dab tsi thiab. Tab sis mas thaum tib ncav caj dab xauj mas pom lub qhov rooj tib qhib plho no na, rov qab kaw nkaus mas ib hnov klag rau. Kuj tsis nrov loj loj tab sis mas hnov lub qhov rooj mus tsoo kiag phab ntsa hnov tias kaw na. Ces Yias poj niam tus hluas nraug txawm tias, Leej twg? Koj tus hluas nraug pob? Yias tus poj niam txawm tias, Ab, xyov a, xyov leej twg qhib lub qhov rooj tab sis mas kuv xauj kiag ces lub qhov rooj twb rov qab kaw lawm, xyov leej twg. No ces Yias tus poj niam txawm sawv los mus muab lub qhov rooj xyuas thiab puas tau liaj. No ces nws txawm los muab liaj rau, nws xav tias ntshe pas tas tsis tau liaj nyob tsam ib cua hlob los ntshe muaj aub tej ntawd xwb ces los muab liaj rau. Txawm los muab liaj rau ces nkawd rov qab los mus zaum ntawm qhov cub, nyuam qhuav sib tham ntshe li ntawm 5 nas this los 6 nas this xwb lauj. Txawm cia li hnov zoo nkaus li dig dig tus ntsia liaj qhov rooj nrad no na, khlej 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 tus ntsia liaj. Ces Yias tus poj niam txawm ib nyuag ncav caj dab mus xauj kiag nram lub qhov rooj nyob rau pem no mas tawm lub teeb yeej cig liab pluj plis mus rau nrad ces txawm pom kiag ob tug ntiv tes no na, cev nraum lub qhov rooj nraud los mus tuav kiag tus ntsia liaj tib kaum tib kaum tib kaum no na. Yav ntuj thaum ub mas Hmoob cov qhov rooj mas yeej khoob loj tsis tsawv ces yog tias koj cev tes, cev koj ob tug ntiv tes na los mus tuav tus ntsia liaj ces yeej qhib tau qhib tau, maj mam qhib maj mam qhib ces yeej tau. Ces ua cas yawg tus poj niam txawm ncav kiag caj dab mus saib kiag ua cas pom ob tug ntiv tes ntag los mus tuav kiag tus ntsia liaj qhov rooj tib qhib tib thawb tib thawb, tib thawb tib thawb tib thawb. Yawg niag poj niam txawm tias leej twg? Cia li nkaum kiag ob tug ntiv tes ntsiag to lawm. Leej twg? Yog leej twg no ces los hauv tsev no zoo xwb, txhob ua dog ua dig txhob hem neeg li ko lauj. Tab tsam niag peb poob plig ces seb nej puas muaj qaib muaj npua hu peb plig os. Ntsiag to lawm. Ces nkawd txawm rov qab mus sib tham ces yawg tus poj niam tus hluas nraug txawm hais tias, Ne, tej zaum yog koj tus hluas nraug ntag. Yawg tus poj niam tsis lees li lauj, tsis muaj leej twg tiag tiag li hos. Ua cas nkawd sib cav sib cav li ntawd xwb, rov qab hnov qhib qhib lub qhov rooj, saib kiag ua cas pom ob tug ntiv tes thiab rov qab los mus qhib dua thiab. Ces yawg tus poj niam rov qab nthe nqho tias leej twg na? Los mus qhib peb qhov rooj li ko yog tub sab los leej twg? Tam sim ntawd xwb ces tus ntsia liaj poob nthav lawm na, qhib laib kiag ces tus ntsia liaj kib krab poob nthav lawm. Ces txhais tes mas nkaum kiag nraum zoov lawm na. Ces yawg tus poj niam nws tsis tau luag mus saib thiab ces nws txawm yaum nws tus hluas nraug tias wb mus xauj so. No ces nkawd txawm mus xauj ces nyuam qhuav mus qhib plho qhov rooj xauj kiag xwb ces cas tuaj kiag ib nthwv cua tam sim ntawd xwb ces yawg tus poj niam ntog nrov poog ntawm qhov rooj ntawd lawm. Ntog nrov poog ntawd lawm ntag tsis hnov li lawm ces yawg tus poj niam tus hluas nraug mam li qw tawg ntho niam tais thiab yawm txiv thiab cov dab laug tias, Ub, ua li cas rau nws lawm lauj? Lawv mam sawv kiag los mus txog ces ub, nws ntog nrov poog ib ce me lua lawm xwb lauj. Ces lawv mam li muab nws nqa kiag mus rau nraum zoov. Thaum no mas nws rov qab los mus rau tom nws niam tais thiab yawm txiv lawm xwb ces dab qhuas yog nyob rau yias tog lawm. Ces lawv muab nws nqa kiag rau nraum zoov tias nyob tsam ib ntsis ib pas ho kuv tsis tuaj lawm ces nqa mus rau nraud. Lawv muab nqa kiag rau nraud ces ib ce ces me lua lawm xwb ntag, xyum qhov ntswg los zoo nkaus li tsis ua pa, xyuas plawv los zoo nkaus yeej tsis dhia li lawm. Mas lawv txawm liam hais tias ntshe yuav tsum yog tus tub hluas ntawd ua li cas rau xwb, tab sis mas tus tub hluas kuj tias kuv tsis tau ua li cas li na, wb yeej tam tham ntawm qhov cub ces ua li no li no ces wb los txog qhov no xwb ces nws cia li looj hlias qhov no lawm xwb mas tsis paub tias yuav ua li cas. Lawv mam li sib ua neeb sib ua dab ib nyuag pliag ntshe thaj tsam li ntawm 30 nas this rau 40 nas this mas yawg tus poj niam nws mam li rov qab xeev los na. Ces thaum nws xeev los ces nws txawm hais cov niag lus txawv txawv, nws hnov los lawm, lawv hu nws mas nws teb ntag. Tab sis mas nws cia li hais rau lawv hais tias, Yias hais rau kuv li ntawd os. Lawv tias, Hais, Yias hais li cas rau koj? Nws hais lwm yam lawm, nws hais nws cov lus lwm yam lawm. Ib ntsis lawv sib nthe sib nthe sib nthe nws, nws cia li tias, Yias, li ntawd mas, ua ntawd mas. Lawv tias, Koj hais Yias li cas na ha? Nws cia li hais lwm yam lawm, ub, cia li tsis meej pem lawm lauj. Thaum no ces pem neej pem dab lawm lauj, ces lawv sib ua neeb hmo no ib hmo sib phov sib phov ntuj kaj txoog. Nws mam li rov qab meej pem, nws mam li saib sawv daws mam li paub npe thiab pom sawv daws mam li cim tau. Ces lawv nug hais tias, Koj ua li cas nag hmo koj ua li ntawd li ntawd? Ces nws hais tias, thaum nkawd los mus qhib plho lub qhov rooj mas nws pom Yias lub ntsej muag yim pliag ntawm qhov rooj no na. Ces pom Yias lub ntsej muag yim pliag ntawm qhov rooj xwb ces nws cia li looj los lawm ces nws hais tias thaum ntawd ces Yias muab nws chua ntia pais lawm. Muab nws chua ntia pais ces Yias muab nws ntaus ntaus, Yias cem cem nws heev. Yias hais tias ua cas nws lub siab phem ua luaj, es nws tsis hlub tus me nyuam, tsis nrog niam pog txiv yawg nyob, cia li khiav rov qab los mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob lawm. Es tam sim no los nws tseem tham hluas nraug li no thiab pom paub tias Yias mob siab npaum ub npaum no mas Yias muab nws ntaus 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 ntaus, nws thiaj li mus nrog Yias tham ntev ntev lawm xwb. Yias muab nws ntaus ntaus ces nws thiaj li tsis meej pem lawm. Ob, nyuaj thiab lauj, lawv ntoj neeb nthuav yaig, lawv kuj ua neeb khi saw nqeeb khi saw laus hlau, ua me kaum liag kaum tooj kaum hlau khi rau Yias poj niam tag. Kuj ntsiag to lawm thiab ces thaum no ces niag hluas nraug ntawd kuj ntshai mus tham Yias niag poj niam tsis tsawg lawm thiab. Twb los mus tau kwv yees li ntawm peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis, thaum ntawd mas yeej caiv tsis pub Yias poj niam mus dab tsi li lawm na. Nyob hauv tsev thiab kom tu me nyuam thiab caiv txhob mus dab tsi nyob tsam ib ntsis Yias rov qab nrhiav tau. Tiam sis mas lawv ua neeb li ntawd lawv yeej roos tsis tau Yias li thiab, Yias yeej nyob Yias li. Ces muaj ib hnub ces hnub ntawd ces cov niam cov txiv lawv mus teb tag lawm ces tshuav Yias poj niam thiab tus me tub nkawd nyob hauv tsev. Ho tshuav cov me nyuam tub hlob uas cov neej nus na, es yog Yias poj niam cov nus thiab cov niam hluas ces lawv kuj mus teb mus tag huv tib si lawm. Thaum ntawd ces twb yuav luag tsaus ntuj lawm no na, ntshe tas tau thaj tsam li ntawm 5 moos 30 los rau 6 moos lawm hais tias yeej tsaus ntuj tsis tsawg lawm no mas. Ces Yias tus poj niam txawm ev tus me nyuam ntawd mus da dej nram hav dej mas nyob rau pem tsev mas thaum no mas yuav luag tsaus ntuj ces pub qaib pub npua tag lawm ces txawm muab qhov rooj kaw cia khiav khiav mus da dej me ntsis tsa yuav los ua hmo tos niam thiab txiv lawm. No ces nws txawm khiav khiav mus rau nram hav dej os, mas thaum ntawd mas yeej tsis muaj leej twg hlo li, nkawd ob leeg xwb. Ces txawm ce tau dej los mus ntxuag khaub ncaws rau ntawd ces ub, Yias poj niam txawm mob plab lawm. Ces Yias poj niam txawm hais rau tus me tub, nkawd tus me ab ntawd na hais tias, Me nai, koj nyob qhov no na, niam mus plob niam los. No ces xyov ua cas nws tso siab ua luaj thiab tus me nyuam twb tsis tau paub tab, nyuam qhuav ib lub xyoo ntau xwb ces nws mus plob mas yeej plob tsis deb, plob ze ze ntawd xwb, plob ntsia ntsoov tus me nyuam li. Ces ua cas nws nyuam qhuav mus zaum ntua tod xwb lauj, nyuam qhuav zaum ntua tod xwb, ua cas hnov tus me nyuam qw ob suab, nws txawm lem fiav tuaj mus saib tus me nyuam nyob rau ntawm hav dej ntawd. Ua cas Yias los mus zaum rawv ntawm ib sab no lauj. Yias los mus zaum rawv ntawm ib sab nrog tus me nyuam ua si ntag, hais dej tib ntov rau tus me nyuam, tib ntov rau tus me nyuam, ces tus me nyuam pheej qw pheej qw no na. Niag niam Yias saib kiag niam Yias, Yias los mus zaum tib tug me ple muag lawm ho ntshe muag cia txhob txhauv thwm ho yuav dam tsis dam, yuav liab tsis liab, yuav lwj tsis lwj, yuav xiav tsis xiav, zaum tib tug me mas txhav nroj txhav nrees no lauj, nrog niag me nyuam ua si txhav nroj txhav nrees li cov niag neeg uas nyuam qhuav mob zoo tias taw tseem txhav txhav. Niam Yias tam sim ntawd ces quav tu nrho ces cia li muab tiab tib plhws xwb ces sawv tsees nthe kiag ib suab xwb. Xyov cas thaum nws sawv tsees nthe kiag ib suab ntawd cia li tsis pom Yias lawm thiab. Nws txawm los mus nthos nkaus tus me nyuam ces cov niag khaub ncaws cia li ua ntiav tseg rau nram hav dej ces nthos nkaus tus me nyuam khiav los mus pem tsev lawm os. Khiav los mus txog ntua pem tsev no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsaus ntuj nyo lawm lauj, qhib tsuag tsuag qhov rooj mus rau kiag qhov cub cig ntsag thuav ntag. Ces thaum ntawd mas yeej muab niag me nyuam ev rawv ntawm nraub qaum na, ntshai ntshai ces muab niag me nyuam ev rawv ntawm nraub qaum. Ces nws txawm tawm plaws mus rau nram lub tsev taws ces nqa kiag taws nraum tsev taws los qab los mus rau hauv qhov cub na, rau qhov thaum ntawd mas nyob rau hauv qhov cub ces tshuav mis khaub ti khaub taws xwb ces muab tsij tsij kiag ces tshuab kiag ciaj. Ces nws txawm ev kiag tus me nyuam qhib plho lub qhov rooj sab tod tuaj mus nqa kiag taws nraum zoov rov qab coj los mus rau kom cig loj zog no. Ua cas nws nyuam qhuav tuam phov nthos nkaus tau taws tig kiag rov qab los mus txog kiag ntawm qhov rooj saib kiag ntawm ntug cub ntawm qab cub ntawd, ub, Yias zaum tib tug txawb npawj ntawd ntag. Zaum tib tug ple muag laws ntawm qab cub ntawd, lub niag qhov cub los kuj cig tsis tau loj thiab tab sis mas pom tus niag rub nciab ntsej muag ces txhob txhauv thwm ntawm qab cub ntawd yog Yias ntag lauj. Niag niam cia li muab cov niag taws ntawd ua ntiav tseg ntawm qhov rooj ntawd ces nws voog mus rau pem qaum tsev ces txawm mus hais rau lawv ib tug neej tsa uas kwv hlob ntawd hais tias, Ub, ib niag dab tsi nyob rau ntawm qhov cub ntag. Lawv mam li tuam phov ntawd tuaj mus saib kuj tsis pom dab tsi thiab. Niam Yias mam li qhia tias, Ub, yog li ntawd los pas tas mas kuv pom li no li no na, es kuv los txog ntawm no kuv los mus nqa taws li no xwb, kuv tab tom los mus txog ntua qhov no kuv saib ntawm qab cub ntawd ces zaum tib tug ple muag laws ntawd ntag. Lawv kuj rov qab sib ua neeb sib ua neeb sib ua dab quas li ub li no thiab ces txawm tias, Ab, yog li no tej zaum ntshe niam Yias los mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob lawm ntshe Yias mob mob siab thiab Yias khib khib ces kom ua niam Yias thiab tus me nyuam ntawd rov qab mus nrog niam pog txiv yawg nyob li ib ntus tso, seb txhua tsav txhua yam ho zoo li cas. No ces niam Yias thiab tus me nyuam ntawd txawm rov qab los mus nrog rau Yias niam thiab Yias txiv nyob dua. Los mus nyob tau ntshe thaj tsam li ntawm ob lub hlis ntawd, thaum nyuam qhuav los mus nyob ces sawv daws puav leej paub hais tias niam Yias mas leej twg tuaj mus tham niam Yias mas muaj ntsis pom dab muaj ntsis pom dab no ces cov tub hluas thiab cov txiv tsev lawv yeej muaj ntsis ntshai tuaj mus tham niam Yias na. Twb los mus nyob tau kwv yees li ntawm ob lub hlis ntawd kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi thiab. Ces muaj ib tug yawg nrauj, tus yawg nrauj ntawd mas nyuam qhuav tsiv los mus nyob rau lub zos tshiab tshiab no. Nws twb muaj ob tug me nyuam lawm tab sis mas tus poj niam thiab nkawd sib nrauj ces ib tug me nyuam nrog leej niam ib tug ces nrog nws. Nws txawm tuaj mus tham niam Yias no na, ces nkawd sib tham tau ntshe li ntawm plaub tsib hnub ces twb sib to taub tsawv lawm no mas. Ces thaum ntawd los tham qhov tsev thiab xwb. Yawg txawm tuaj mus tham niam Yias ntawm qhov tsev lawm ces tham tham ntshe twb tav tau li ntawm 10 moos rau 11 moos lawm. Yawg tham ntawm qhov tsev mas pob ntseg mas pheej npuab rawv npuab rawv ntawm phab ntsa xwb tsis nco qab xam tom tej, tos nco xwb ua cas rov rhuav ntawm yawg ib sab. Yawg mam tig kiag saib ntawm yawg ib sab ub, tsaus ntuj nyuj nyom thiab los tub dub nciab ntawm yawg ib sab ntshe thaj tsam li ntawm ib dag ntawm yawg nraub qaum uas sab tod xwb ntag. Yawg tib kab teeb rau ua cas cia li lem fiav lub ntsej muag rau sab tod, muab txhais tes thaiv kiag lub ntsej muag lawm. Tsis pub yawg pom lawm na. Yawg tias npawg, tham hluas nkauj thiab los tsis teb hlo li ntag. Tab sis mas cov yawg saib txhais tes muaj ntsis tuag ntxhais tsis tsawv, txhais tes zoo nkaus txhais tes neeg tuag, ho txhais tes tsis tshiab, txhais tes muaj ntsis dawb lias thiab cov niag tawv muaj ntsis ntsws, saib kiag mus rau sab ko taw npab, ces txhais ko taw, tib txhais niag tuag ntxhais tawm os, no ces me khaub ncaws khaub hlab tsawv. Ces rov qab los mus tham hluas nkauj pem no lawm, ua cas nti kuj khuav ntawm yawg pob tw tuaj tib lem fiav, yawg saib kiag, niag ntawd cia li lem fiav rov qab rau sab tod lawm thiab. Yawg txawm hais rau yawg niag poj niam tias, Ab, ua cas muaj ib niag dab tsi, leej twg cia li los mus zaum ntawm koj niag hluas nraug pob? Yawg niag poj niam tias, Ab, ua ntsuj dag os, nej muaj leej twg na? Koj yeej paub kuv los txog tas ntuj li no, twb tsis muaj leej twg tuaj tham kuv ne, es koj hais li ko rau kuv li cas na? Yawg tias, Tiag tiag ho, zaum ntawm kuv nraub qaum ntawd na, tham lus ntxhi mas sib tham ci chau ci chau xwb ces tus nyob rau ib qho nyuag nrad yeej tsis hnov lawm na. Piv xam li tias nyob deb li ib dag ib dag ces yeej tsis paub tias xyov lawv tham lawv dab tsi li na. Yawg txawm rov qab hais rau yawg niag poj niam tias, Tiag tiag li ho, ces ua cas tos kuv nco xwb nrov rhuav ntawm kuv nraub qaum ntawd zaum tuag niag dub nciab ntawd tiag. Koj li hluas nraug pob los koj li txiv ntxawm los leej twg tuaj zaum ntawd na? Yawg niag poj niam txawm, Koj saib tseeb tseeb seb mas, Tej zaum ntshe nyob tsam ib ntsis leej twg tuaj mus plob ncaj ntawm ko, tuaj mus ntawm ko xwb kuj tsis muaj hluas nraug. Yawg Lem fiav rov qab mus saib cia li tig kiag rov qab rau sab tod lawm, tsis pom lub ntsej muag thiab tib kab teeb rau, txhais tes thaiv kiag lawm, txhais tes ntawd tuag ntxhais tawv ho ntsw ntsoj ntsw ntsees. Ces txawm rov qab lem fiav mus tham kiag yim niag poj niam ntawm phab ntsa, ces thaum koj lem mus tham mas koj muab koj lub ntsej muag tig rau ntawm phab ntsa lawm na, es koj tsis pom rau sab tod lawm. Yawg txawm lem fiav mus tham kiag xwb ces ua cas yawg hnov nrov rhuav ho tuaj cuag ntxiag ntawm sab pob ntseg, yawg lem kiag los ua cas, ub, yawg txawm siv los mus khoov ze ze rau ntawm yawg sab pob ntseg lawm thiab lauj. Nyob ze ze ntawm yawg lub ntsej muag lawm ntag lauj, ua cas tsw nyoos tsw ua pa muaj ntsis tsw quas npua, yawg xav tias ntshe tsis txhua hniav pob. Yawg mam li tib kab teeb es muab lub teeb nyem lub yeem no na, rau qhov koj cia li yuav kab kom pom tseeb tseeb ces nyob tsam ib ntsis pom kev dhau lawm ces yawg txawm muab txhais tes los mus pom lub yeem teeb es mam li tib kab es kom txhob ntsa heev. No ces yawg txawm tib kab teeb lub teeb ntsa vus ces ua cas pom kiag lub ntsej muag feeb hlo rau sab tod no na, yeej tsis muab lub ntsej muag fim rau tus tub hluas ntawd li os. Tib kab teeb ces ua cas lub ntsej muag feeb hlo rau sab tod cas lub ntsej muag txawv txawv, tsis ntsej muag neeg pob, lub ntsej muag no ntshe yog ntsej muag tuag. No ces yawg txawm tham tso ob peb los rau yawg niag poj niam tias li cas los puam chawj, tej zaum ntshe hmo no los muaj leej twg coob coob thiab ces wb tham li no xwb kuv mus tsev lawm na. Yawg niag poj niam tias ua ntawd mas. No ces yawg tham kiag li ntawd xwb yawg thaub ncho ces yawg nam qhi los mus lawm ntag, yawg saib kiag cas tus nres nrees rau ntawm uas yawg niag poj niam lub phab ntsa. Yawg los mus lawm mas yawg rov qab los mus nyas seb nws ua li cas no, yeej pom ntsej muag tsis tshua tseeb thiab tab sis mas yeej muaj ntsis ntshai tsawv. Yawg txawm rov qab los mus nyas seb nws puas tham yawg tus poj niam lawv li cas li cas no. Yawg txawm mus ua txuj dhau plaws rau sab phab ntsa laj kab nraud ces yawg txawm rov qab lem fiav los mus saib kiag ntawd ua cas, tsawv tug nres rheev dub nciab rau ntawm uas tus hluas nkauj yawg niag poj niam lub phab ntsa ntawd na. Yawg maj mam xauj ua cas ib ntsis cia li ya siab zus nqa siab zus siab zus rau saum cov qhab tsev lawm no lauj. Nws txhais ko taw cia li tsis cuag av na, cia li siab zus siab zus siab zus mus rau saum lub mom kaum tsev rau, rov qab poob saud los poob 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 maj mam txav los tib av lawm. Cia li maj mam ya ntawd rau tom cov niag tw tsev qhab tsev uas tawv tw nqeeb tod, mas ko taw yeej tsis cuag av li ntag. Ua cas lub taub hau txij nkaus li ntawm cov niag tw nqeeb uas cov niag tw los pem los mus cov niag tw ntoo tw nqeeb ntawd na, txij nkaus ntawd ntag tav yawg ntawd rau pog tod cia li poob nthav tod lem fiav tod rov qab los thiab, ncaj qha los mus nkag kiag rau lub mom kaum ntawd ploj ntais rau pem lawm. Thaum no ces yawg xav zoj tias ub, no tsis yog neeg lauj, no yog dab lauj. No ces ua cas nrov rhuav mus rau pem qaum tsev pem xwb ces ob niag aub pw rau pem ces aub cia li tom ntshoo rooj ces huj yuv, aub ces tom puv zos lees li lauj. Yawg ntshai ces yawg tuam phov ntws khiav los mus tsev lawm, yawg xav zoj ub, tus no ntshe yog yiam ntag lauj. Hmo no yawg los pw ces xyov yawg muab ntshai dhau hwv lawm txawm cia li npau suav mus raws li qhov kev ntshai los, los xyov yog tias yias yeej los hais rau yawg ntag. Yawg txawm los pw npau suav hais tias yias los hais rau yawg ntag no na, yias los hais rau yawg tias yawg na, hais rau koj paub na, kuv yeej paub hais tias koj nyiam kuv poj niam heev, tab sis rau koj paub hais tias kuv poj niam kuv yeej hlub nws heev na. Li cas los kuv tsis pub leej twg tham na, yog koj tseem tuaj tham kuv poj niam ntxiv thiab kuv hais rau koj tias koj txhob tu siab os. Kuv poj niam mas txawm li cas los yeej yog kuv poj niam, pem neej pem dab li cas los kuv yeej saib xyuas nws ntag, tab sis mas tam sim no kuv muaj hauj lwm mus kev deb lawm xwb es kuv tsis tau los mus zov nws lawm xwb. Ua cas nej cov ntsej muag ntawm koj siab phem lim hiam tag npaum li, koj hluas nkauj muaj coob muaj ntau nej tsis mus tham, nej nyas nrhw tos tham kuv poj niam xwb, nej tsum kiag nawb. Yawg hnov dheev los ua cas aub tom tom ntawm phab ntsa ntawd, kuj tsis paub tias yog nyuj los ncaj los npua los ncaj los xyov tias aub cia li lam tom ncaj xwb. Yawg ntshai yawg kauv kiag pam lawm ntag, tsis tsaug zog li lawm. Dhau ntawd los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm peb plaub hnub tom qab no ces tus yawg nrauj ntawd nws txawm ntshai mus tham yawg poj niam lawm na. Ces nws kuj tsis kam qhia rau yawg poj niam hais tias pom li ub li no thiab nws kuj ntshai thiab ces tsis kam qhia rau yawg poj niam li ces nws cia li tsis kam mus tham yawg poj niam lawm xwb. Ces thaum no ces yawg poj niam los kuj nco yawg tsawv lawm lauj, ua cas ploj tau peb plaub hnub no cia li tsis mus lawm. Yawg poj niam txawm sau tau ib tsab ntawv tuaj mus rau tus yawg nrauj hais tias ua cas tau ob peb hnub no koj nyob li cas lawm xwb, es ua cas koj lub siab mus phem tag npaum, koj twb tsis muaj siab rau kuv tiag, koj mus dag kuv ua dab tsi? Es puas yog hais tias koj yeej tsis nyiam kuv thiab koj yeej tsis hlub kuv tiag, koj tsuas lam dag kuv xwb? Es tau ob peb hnub no tsis pom koj tuaj lawm es puas yog hais tias koj tsis nyiam kuv es koj lam dag kuv xwb los yog hais tias kuv ua qhov twg rau koj tu siab lawm os? Txawm sau tau ob peb npe ntawv li ntawd tuaj mus rau tus yawg nrauj ntawd, mas tus yawg nrauj ntawd muab tso rau qab hau ncoo lawm no, nws muab tso rau qab hau ncoo lawm. Ces hnub ntawd nws txawm mus ua ib hnub teb lawm thiab, ho Yias tus poj niam los txawm mus ua teb lawm thiab. Ces ua cas ib chim los txog Yias tus poj niam mus rau tom txaj ua cas daim ntawv uas Yias tus poj niam muab xa mus rau tus yawg nrauj ntawd ho nyob rau tom txaj. Yias tus poj niam muab thuav tsuag tsuag saib xav tias ntshe yog ib daim ntawv Yias tus poj niam tus hluas nraug xa tuaj mus rau nws pob, muab thuav tsuag tsuag saib ua cas daim ntawv no yog daim kuv xa mus rau nws xwb sav, ua cas ho nyob qhov no thiab? Puas yog tias nws saib tsis taus kuv, nws tsis nyiam kuv, nws dag kuv xwb? Es kuv xa kuv daim ntawv mus rau nws tsis muaj qab hau rau nws, nws thiaj li txhob txwm muab xa tuaj rau kuv li ua cas, ua cas lub siab yuav mus phem tag npaum saib tsis taus kuv li? Txawm kuv tsis muaj tus txiv lawm los kuv tseem tshuav niam pog txiv yawg tshuav neej tshuav tsav thiab, ua cas mus saib tsis taus kuv tag npaum? Ces yawg poj niam txawm quaj quaj chim chim hais tias ua cas yuav xa daim ntawv qub rov qab tuaj mus rau nws no na, nws txawm quaj quaj li ntawd. Tab sis mas quaj tsuag tsuag tom txaj tag xwb ces kav liam puam chawj ub lawm thiab. Ho yawg tus poj niam tus hluas nraug uas tus yawg nrauj ntawd nws los teb los txog txawm mus tshawb pem qab hauv ncoo ua cas ho tsis pom daim ntawv pem lawm. Mas nws tsis pom daim ntawv mas nws kuj tsis xav hais tias li cas na, nws kuj cia li tsum lawm thiab. Ua cas ntuj kam kiag tag kis xwb, yawg tus poj niam rov loo sau kev dej ntawd tuaj mus cem nws ntag. Ua cas koj tus ntsej muag ntawm ko koj yuav mus saib tsis taus kuv ua luaj li? Txoj kev ntsoj kev ntsuag kuv yeej tsis xav tau, lub npe poj ntsuam kuv yeej tsis xav laib. Tiam sis mas ib sij huam kuv tus txiv tuag lawm xwb, es koj yuav mus muaj plhus tag npaum li koj, kuv sau kuv daim ntawv tuaj mus rau koj xwb es koj tseem muab xa rov qab tuaj mus rau kuv, es koj txhob kuv lim hiam siab phem yom. Hais rau koj paub tias daim ntawv ntsoj ntawv ntsuag ib leeg muaj ib daim lag zeb nplua, ib hnub twg koj yuav ntsib xwb mas. Cia li sau ntawv tuaj mus cem tus yawg nrauj ntawd, yawg xav tias npab ua cas cia li ho hais li no ne. Nws kuj tsis to taub thiab lauj, ces tus yawg nrauj no txawm sau tau ib daim ntawv coj mus rau yawg poj niam tias txhob hais li ko, ua cas koj hais li ko kuv tsis to taub yog li cas. Nws txawm sau hais zoo zoo xwb no mas mus txog rau yawg poj niam. Ces hmo ntawd ces yawg xa daim ntawv ntawd mus rau yawg poj niam os. Ua cas ntuj kam tag kis yawg hnov los daim ntawv ntawd ho nrom ncees nyob rau ntawm lub rooj uas yawg sau ntawv, daim ntawv ntawd yawg sau coj mus rau yawg poj niam na. Ua cas daim ntawv ntawd ho nrom ncees nyob rau ntawd, yawg mus thum tsuag tsuag saib, ub, yog daim nag hmo uas yawg xa mus rau yawg poj niam thiab sav. Yawg kuj npau taws thiab lauj, yawg xav tias ab, tej zaum mas ntshe nws npau taws nws chim ntag lauj. Ob hnub ib nws hais li ntawd ces ntshe nws npau taws nws txhob txwm rov qab xa kuv daim tuaj rau kuv lawm ua cas. Yawg txawm rov qab sau tsuag tsuag ob peb npe hais tias ua cas koj twb hais tias koj niam yog li no li no li no, koj txawj txawj xav npaum tod npaum tid, ua cas kuv xa kuv daim ntawd tuaj mus rau koj xwb koj ho xa kuv daim rov qab tuaj mus rau kuv thiab yog ua cas? No ces thaum no koj xa ntawv rau kuv, kuv xa ntawv rau koj ces ua cas tsis sib to taub li lawm, koj kuj tsis tau ua, kuv kuj tsis tau ua lawm. Nkawd twb tsis sib to taub ntshe los mus tau thaj tsam li ntawm ib lub as thiv lawm na. Ces muaj ib hnub ces yawg tus poj niam txawm tso ib tug me tub khiav khiav tuaj mus hais rau tus yawg nrauj hais tias kom hmo no tus yawg nrauj mus ntsib yawg poj niam es muaj lus nrog tham rau qhov tias ob leeg tsis sib to taub lawm, xyov yog li cas lawm. Ces tus me tub ntawd lawv tuaj mus da dej ua ke ces tus me tub txawm hais rau tus yawg nrauj hais tias hmo no tus ntawd kom koj mus ntsib nws no, yog tias pom tiag mas tus me tub tias yog kawg kom koj mus ntsib no. Ces hmo no tus yawg nrauj ntawd txawm noj hmo cuab ntxov tsawv thiab mus nrog yawg poj niam tham saib yog ua cas. Tab sis mas nws yuav mus xwb mas nws yeej muaj pluaj siab ntshai tsis tsawv tsis tsawv tias ab tsis tau luag li xyov yuav ua cas lauj. Xav tias coj ib tug mus nrog yawg tham thiab los lub siab kuj tsis kam, yawg mus yawg xwb los kuj ntshai tsawv yawg txawm tas ab kav liam puam chawj, txhob mus tham ntawm qhov tsev lawm, mus tham hauv tsev xwb tham tsuag tsuag seb li cas xwb ces rov qab los. No ces thaum ntawd ces yawg Yias niam thiab txiv los mus rau cov nkauj cov muam mas sawv daws pw tag lawm na. Ces Yias tus me nyuam los kuj pw lawm thiab, tab sis mas Yias tus poj niam ces pheej tseem ua hauj lwm fab pes fo fab pes fo ces txawm los mus ntxuav taws ntawm ntug cub ces los mus txhiab ko taw ntawm ntug cub. Mas muaj ib lub teeb nyob rau tom tag tom lub qhov txos, ho Yias tus poj niam mas los mus rauv taws rau ntawm lub qhov cub ces pheej rauv taws ci ntsaj thuav ces los mus txhiab ko taw ntawd. Tus yawg nrauj ntawd tuaj txog ces ua cas qhov cub tseem cig luj li luj li, lub tsev tseem cig ntsaj thuav ces yawg txawm los mus xauj qhov tsev. Yawg xauj kiag qhov tsev ntawm qhov rooj mus rau ntawm lub qhov cub ua cas Yias tus poj niam zaum tib tug plaub hau ntxhee yees ntawm qhov cub ho thaj qhov peeb me zoo nkauj rhib thiab ntag. Txhiab txhiab tes txhiab txhiab taw, tig tig sab ib ce, tig sab mus rau sab, nyob tib tug luag ntxhi plaub hau ntxhee yees ntawm qhov cub ntawd. Ces ua cas yawg txawm pom dab tsi dub muag zoo dub muag zoo tom lub teeb uas nyob rau tom qhov txos tom tag tom no, yawg txawm poob siab nthav tias npab, ntshe lawv niam los lawv leej twg tseem nyob rau tod pob, los tus me nyuam ne tseem nyob rau tod. Yawg mam li ua tib zoo saib mus rau lawm tom tag ne, lub teeb mas cig luj li luj li rau tod mas kuj pom kev tsis tshua tseeb no na. Tab sis mas nyob tsis deb ntawm lub teeb ntawd mas zaum tib tug ple muag lawm ntag, qhov muag ces nruj qoom tuaj mus saib zoov Yias niag poj niam ntawm qhov cub ntawd. Tus nyob rau tod mas ntsej muag mas txho txhauv thwm li hais ntawd no, yuav daj kuj tsis daj, yuav liab kuj tsis liab, niag tsaus ntuj ntwb nti thiab niag tsaus nyo thiab lub niag teeb no cig nplaim luj li luj li xwb pom tsis tshua tseeb ntag. Tab sis mas zaum tib tug ple muag lawm tom kaum txos tod no, ntsia ntsoov tuaj mus rau yawg niag poj niam xwb, yawg saib kiag mas ub, tus no tsis yog neeg, tus no yog dab lawm los. Yawg cia li rhais ruam twb yawg rov qab los mus tsev lawm xwb ntag. Hmo no Yias tus poj niam tos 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 cia siab tias ntshe yawg yuav mus ntsib no, yawg kuj tsis mus ntsib thiab. Tag kis ces lawv txawm sawv daws mus nqa dej ua ke ces txawm mus sib ntsib nram hav dej ces Yias tus poj niam txawm muab yawg ciaj ob peb suab hais tias, ciaj ob peb lo tias neeg dab tsi, ua cas mus siab phem tag npaum, yuav mus dag tag npaum. Es twb tias kom tuaj mus ntsib kuv ho tsis tuaj mus thiab, tsis muaj siab rau luag tej, kuj twb zoo hais los pob, ua cas mus dag tag npaum. Yawg Yias poj niam ces chim siab ces txawm muab yawg hais ob peb los li no rau nram hav dej ces yawg kuj tias, Ub, txhob hais li ko. Kuv twb xav tias kuv yuav tuaj thiab tab sis mas tsaug tsaug zog thiab kuv xav tias nyob tsam nej ua liaj ua teb sab sab ces kuv thiaj li tsis tuaj xwb. Tiam sis mas hauv yawg lub siab ces yeej ntshai ruj rwg li lauj. Txij ntawd los mus ces ua cas yawg tus poj niam txawm npau suav phem zuj zus phem zuj zus ho ntuj teb tag hmo mas txawm cia li hais lus dab plom no ne. Nws cia li hais nws lus dab plom luj loo luj loo ces nws txawm cia li tsis tshua txwm pua ho cia li muaj ntsis xiam hlwb tsis tsawv lawm. Pw pw ntuj teb tag hmo mas nws cia li sawv los mus phov ua vig ua voog zoo nkaus cov neeg qaug dab peg na. Tshawb lauj kaub tais diav, tshawb mov kuj tsis noj mov, tshawb zaub kuj tsis noj zaub. Niam pog txiv yawg sawv los tias, Nyab, koj ua dab tsi na? Mas nws ntsia lawm nws nrub tag mas nws cia li tsis paub ntuj teb tog twg li lawm na. Nws cia li nkag tsuag tsuag khiav rov qab mus rau tom chaw pw lawm. Lawv tias, Nyab, koj mob qhov twg? Nws ntsia lawm nws nrub xwb mas tias, Tsis mob a. Tab sis ntu no ua cas nws coj txawv zus txawv zus lawm lauj. Tej thaum mas nws cia li ua neeg ua kig ua koog ua kig ua koog zoo nkaus li tsis paub ntuj teb tog twg li lawm lauj. Lawv hais kiag nws mas ceeb kiag ib plhaw mas nws cia li ua vig voog lawm xwb. Ces ua cas muaj ib hmo, hmo ntawd ces lawv txawm sab laj zom zaws tias ua cas ntu no peb tus nyab txawm muaj ntsis coj txawv tsis tsawv lawm. Es sab laj seb peb yuav nrhiav neeb nrhiav yaig li cas. Ces lawv cov kwv cov tij lawv txawm sab laj yuav mus nrhiav neeb nrhiav yaig no na. Ces hmo no ces lawv sib tham sib tham ntshe twb tav los mus tau li ntawm 11 moos rau 12 moos ib tag hmo lawm na, ces lawv mam li mus pw tag lawm os. Ces thaum lawv mus pw tag lawm ces Yias niam thiab Yias txiv nkawd muaj ib niag maum qaib pw rau nram qab tsim taug tab tom muaj ib zaj me nyuam qaib ntshe nyuam qhuav daug los mus tau li ntawm peb plaub hmo ntawd. Ces los los nag ces ntub ntub ces Yias niam thiab Yias txiv nkawd txawm muab niag maum qaib ntawd thiab cov niag me nyuam qaib ntawd ntim rau pob tawb ces coj los txawb rau ntawm qab cub ntawd kom so, me nyuam qaib thiaj li tsis tuag no na. Muab me nyuam qaib tso rau ntawd ces Yias niam thiab Yias txiv nkawd mus pw rau hauv txaj lawm na. Ces ua cas nkawd pw ib pliag zoj xwb qhov cub tuag tag nrho, dab ntub looj hlias tsaug zog hnov los ua cas Yias tus me ab muaj ntsis quaj txuj txwv txuj txwv tom txaj tuaj, ho mloog ntawm qab cub mas me nyuam qaib mas ib sij quaj cib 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 cib, ho niag maum qaib mas qi qo qi qo qi qo ntawm qab cub ntawd, ho tab hnov mas ntsuas nplij nploj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj nplij nploj nplij nploj ntawm qab cub ntawd. Mloog zoj ub, ua cas yog npua los hauv tsev pob los yog aub nyob hauv tsev? Dab tsi pheej noj qij qauj qij qauj ntawd, me nyuam qaib los quaj zig qees, ho niag maum qaib los pheej ua quj qauj quj qauj, nyob tsam ntsis miv noj me nyuam qaib los yog aub noj me nyuam qaib ntawd thaub. Ces Thaub txawm tias xyov av, tej zaum ntshe miv noj pob, me Thaub sawv mus saib seb nyob tsam ntsis miv noj me nyuam qaib ntawd. No ces nyab tus me nyuam mas yeej quaj txuj txwv txuj txwv tom txaj thiab txawm xav tias cas nyab pheej tsis hnov, tsis muab tus me nyuam pub mis li lauj no. Ces niam pog txawm nthos nkaus niag teeb nyem ntawm hauv ncoo tawm plaws los rau sab nraum no ces tib kab teeb saib kiag ntawm qab cub niam yug niag nyab ces zaum tib tug plaub hau ntxhov txoog ntawm qab cub ntawd na, tuav rawv lub ncauj tawb ces ib txhais tes ces cev mus, ces cev tes mus vom cov me nyuam qaib hauv coj los noj na. Ib txhais tes ces tuav rawv lub ncauj tawb qaib ces ib txhais tes mus vom me nyuam qaib coj los noj ntsij ntsuaj, ib tug noj ib ob kaug ua ntia tseg rau ntawd ntag, cev kiag tes mus rov qab los noj ib ob tug ua ntia tseg rau ntawd. Mas ua ntej ntawd mas twb noj tag li ob tug lawm mas nkawd ob niam txiv los mam li hnov na. Ces niag leej niam tig kiag los mus saib ces nyab ces ntxhov hauv txus ntawd ces qhov muag nruj qoom xwb yeej tsis ntsais muag li ntag, ob lub qhov muag ces hlaws hlo xwb. Niam kav kiag teeb rau ces nws dauv muag lawv xwb yeej tsis quav ntsej leej niam li na. Nws noj nws qaib nyi nug nyi nug nyi ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj, maum qaib ces quaj ib zaj ib zaj ho me nyuam qaib ces quaj qawm cuag kiag rau qhov ntuj tib chub ua ntia rau ntawd ntshav ces nrog tawv to quav ces poob ua kaj niab ntawd xwb. Niag niam pog cia li tias nyab, koj ua dab tsi li ko na? No los niag nyab tsis quav ntsej li ntag, txiav muag qawv nws noj nws nyooj lawm li. Niag niam pog mam li hais kiag niag Thaub tias Thaub, tsuag tsuag koj sawv los saib ua cas nyab cia ua li ntawd lawm os. Leej txiv sawv tsees los mus saib kiag niag nyab li, nyab ces ple muag lawm zaum tib tug mus yuav sawv tsis sawv yuav zaum tsis zaum mas poj tiab ces ntxhov hnyo plaub hau ces ntxhov txoog ces muab me nyuam qaib noj tas zaj tas zog li lauj. Yawg mam li ncaj qha los muab nyab tib nriaj kiag nyab vau no voog ntawd nyab sawv tsees rov qab los vom me nyuam qaib noj dua thiab xwb ntag. Txhais lo nplij nploj nplij nploj nplij nploj qhov ncauj ces lo ntshav li lo me nyuam plaub qaib lo li ho yeej tsis quav ntsej li na. Yawg muab tib thawb ntog nrov voog ntawd sawv tsees rov qab los mos yos tsaus tsis lub tawb qaib ces niag pog txawm muab lub tawb qaib ntawd tshem kiag mus ces niag nyab cia li caum kiag lub niag tawb qaib no nrhav ris ntag. Ces yawg tib puag ncuav pias rau nyab ntsej muag ces nyab fee hlo rau sab pem, nyab cia li me luag ntawm lawm lauj, tsis hnov li lawm lauj. Lawv mam li rov qab mus hu kwv hu tij tuaj txog, muab niag nyab ntawd coj mus ua ua khawv koob thiab tshuab tshuab rau ib chim nyab kuj zoo los. Tab sis mas nyab cia li tsis meej pem li lawm na, nyab nws cia li hais nws lus dab lawm xwb tsis hais lus neeg li lawm. Ces hnub ntawd ib hnub los tsis hais lus neeg li lawm, muab kiag tus me nyuam rau nyab es yuav noj mis kom nyab muab pub mis no ces nyab saib tus me nyuam ces nyab ntsia nruj nruj, ces nyab cia li yuav muab niag me nyuam noj, yuav muab niag me nyuam kaw lauj. Muab tus me nyuam cev ib ke rau nyab hais tias nyab, pub me ab mis, me ab quj quj los. Nws saib nruj nruj ces muab niag me nyuam sib sib zog zog rau ntawm nws xub ntiag ces me nyuam quj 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 yuav tuag ces lawv muab dawb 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 tau kiag nws me nyuam. Mas niag nyab mas txog siav qhi xwb na, ntsia ntsoov tus me nyuam mas no xwb tsis paub ntuj teb tog twg li lawm. Tab sis mas muab tus me nyuam ntawd mus noj lwm tus lub mis los tus me nyuam tsis kam noj li thiab. Rov loo los muab rau tus nyab, tus nyab saib nruj nruj ces nyab muab khawm kiag ces ntiv taw ntiv tes ces nrhav ris sib sib zog ces me nyuam yuav tuag thiab. Ces hnub ntawd ib hnub tus me nyuam los quaj npaum thiab, sawv daws ces ntoj neeb nthuav yaig npoog hmoov pias npaum li cas los npoog. Ces los rov qab dhau los mus rau ib hmos ntuj kaj tag kis xwb ces tus nyab ntawd cia li nthawv nthav nthawv nthav ces siav tu nrho lawm na. Mas zaj me dab neeg no kuj txaus ntshai kawg, tom qab thaum tus nyab tuag lawm ces Yias kuj los npau suav rau Yias niam thiab Yias txiv hais tias kom nkawd los hlub hlub tus me nyuam thiab, Yias los coj nyab mus ua Yias luag lawm xwb es kom ua niam ua txiv los txhob xav li cas. No ces txhua leej txhua tus hais txog kab ntshai mas yeej ntshai tshaj plaws li na. Thaum Yias tuag tag nrho Yias poj niam ua li no ces txhua leej txhua tus ces yeej poob plig tas tuav plig rawv xwb ntag. Es zaj me dab neeg tsuas los mus xaus li no xwb, thov zam txim ntau ntawm tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm ib cheeb tsam lub caij nyoog no. Nyuam qhuav tau li 20 ntau xyoo no xwb, vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv ib cheeb tsam nyob ua ke ntawd tseem muaj sia nyob. Es txawm hais piav txog koj kuv peb me ntsis me ntsis lawm los zam txim pub thiab mog, tej qho tau tej qho poob los txhob xav li cas. Thaum kawg kuv Kaus Loos kuj ua tsaug ntau rau tus me muaj zaj me dab neeg tuaj thiab. Xyov ua cas nej cov me zaj dab neeg no ces tib co dab neeg dab xwb ces hais ntu no kuv mloog zoo nkaus li kuv cia li nrog dab nyob li nrog dab nyob xwb, kuv ua voj ua viag ua voj ua viag ho kuv xav ntsoov tias nyob ib cheeb tsam ntawm kuv mas yog dab li dab xwb, kuv cia li tsuas tshuav teem npam pes tsawg lawm thiab. Es ua tsaug rau cov muab tuaj thiab kuj ua tsaug rau cov mloog los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus no. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug nawb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj mog.